Bonzour. Nou an direk touzour lor Radio 230. Bonzour zot tou. Bonzour. Bon dimans. Bon apremidi, dimans. Mo trouve azordi zot tou inpe trankil, azordi ki'nn arive? E vakans la, sa. Trankil nou, Coralie. Zot tou inn rant vakans, zot tou inn fatige. Bonzour, bonzour lezinvite. Pa ti gagn ti jingle, nanye. Bonzour Sylviana. Bann ki pe rezwenn nou, touzour bann fidel. Touzour lor Zistwar Lontan pou riye. Alor, mo trouv ena boukou inn rezwenn nou toutswit. Ena deza 27 nou bann abitie ki la. Mersi zot tou. Apelasion Kontrole, bonzour. Ena kate nou lor sa Facebook la. Apelasion Kontrole. Alor, Rose, salut zot tou. Bonzour. Pwelon so, li dir. Pwelon la so. Bonzour, Lio. Bonjour à toutes et à tous, hein, comme on dit. Bonzour, Joël. Bonzour. Ankor enn zour, ankor enn kou, nou pou riye kouma dabitid. Par exanp, nou ti fer enn ti lamizik par si, par la, petet. Wi, mo met enn ti lamizik pou zot. Ale, nou met enn ti lamizik, zot ekout sa bien. Apre, nou rant direk dan sa pwelon so la. Ok? On dirait si zot tann lisien pe abwaye par deryer, sa ve dir ki dan lamizik avek Balik Tao. Mamzel Alice, kontan lis, oh la la. Sel kamarad prefere ki mo'nn reysi. Mamzel Alice, kontan bat so lizie. Tomat e toni avek mwa, sa fer mwa enn gran plezir. Tomat e toni avek mwa, sa fer mwa enn gran frison. Tomat e toni avek mwa, sa fer mwa enn gran plezir. Tomat e toni avek mwa, sa fer mwa enn gran frison. To fer mwa salam, to fer mwa salam, to fer mwa salam, oh la la, oh la la. To fer mwa salam, to fer mwa salam, to fer mwa salam, oh la la, oh la la. Zot a dir sa enn reyon, Jean-Yves, si pa fer nanye. Mamzel Alice, kontan lis, oh la la. Sel kamarad prefere ki mo'nn reysi. Mamzel Alice, kontan bat so lizie. Salut, mersi to Mamzel Alice. Avek mwa, sa fer mwa enn gran plezir. Eh oui, bonswar, bonswar. Kouma li dir, bonzour zot tou. Enn bon dimans apremidi avek Zistwar Lontan. Dezole, mo ti pe partaze, hein. Wouhou, mersi Jean-Yves. E vwala, nou rant direk dan lemision avek Roselyne e Coralie Lemaire du côté de la régie. Mo dir zot tou bonzour, bonswar. E mersi de vinn rezwenn nou. Zordi, nou pou kone kouma pwalon la so fer la. Vwala. Jean-Yves pou lamizik, nou pran nou lemision. Coralie, mersi, to kapav revinn. Coralie ena enn rol, li, dan sa pwalonso la. Vwala, vwala, vwala. Mo ti pe al sers mo kaye parski, ek mo kreyon, mo stilo, parski mo ti'nn bliye. Dakor. Toutswit avan nou koumans nou lemision, mo dir zot tou bonzour, bienveni, zot inn rezwenn nou. Me mo ena kanmem de omaz a fer, ena de dimoun inn desede lor Moris. Kouma zot tou kone, ena enn santer ki ti fer enn aksidan. Koman li apele, Jean-Yves, atande, sete Jackson, se sa? Jason. Jason, ki desede. Vwala. E li ti bien malad dan lopital, li ti dan ICU, mo ti gagn nouvel ena de zour. Me malerezman ki li pa'nn akrose a lavi, so aksidan ti tro grav ek li'nn fer boukou loperasion. Nou ena enn panse spesial pou so fami. Ek ena enn lot dimoun ankor, enn koral, enn garson ki zwe lagitar, enn misie, li marye avek bann Celestin, Beaubassin, ki dan koral Beaubassin, li desede li osi, yer ti so lanterman. Nou pans for a sa de dimoun la. Gino. Wi. Li sante, li ti zwe lagitar, ek so madam ti sante pou lanterman Roger Clancy. Dakor, dakor. Ben, tout la radio, kouma nou dir, Radio 230, nou prezant nou kondoleans a tou sa bann fami la. E vwala, mo les laparol a Roselyne dan so zistwar lontan. E alor, ena enn dimoun inn demande, Claude pa la zordi. Non, me kan Claude pa la, nou ranplas li par de. Par de dimoun nou ranplas. Mo pas enn ti bonzour a enn kamarad ki apel Georges Abraham di kote d'Annecy. Nou pas enn ti bonzour, lontan mo pa'nn trouv li, nou ti Moris ansam, lekol ansam. Vwala. Aster bizin kone kot li pase. Vwala. An tou ka, nou dir zot tou bienveni, bonzour. Zordi nou pou koz lor larantre, pou ne pa dir ki nou pe double Claude, me pou fer larantre de lekol, parski zistwar lontan avek kreolite, nou kiltir, li preske marye sa, hein, zot tou kone, nou preske marye ansam. E nou pou fer larantre, nou pou koze kouma lontan, Jean-Yves e Coralie, tou lezoditer, nou pou koze kouma lontan nou ti fer pou nou kapav prepar nou pou larantre de lekol. Parski lontan, telman ki nou ti mizer, nou pa dir mizer, mizer, nou ena nou de lame, nou de lipie, savedir nou pa mizer, hein. Me nou kone ki lontan ti pov, ti ena lapovrete, ti ena, pa ena travay, ti pe travay dan karo, ti pe bizin ena de, trwa zanfan dan enn lakaz pou avoy lekol. Me zordi nou pou koze kouma nou bann paran lontan, seki vinn dan mo latet sa semenn la, mo'nn reviv ziska mo ti ena laz de 9 an. Mo bann souvenir aret la, hein. Apre mo pa kone, petet mo bann frer, ser, zot, mo de frer pli gran ki mwa, petet zot kone, me mwa pa kone. Taler la, mo'nn gagn mo mama, li'nn redonn mwa ankor enn bann ti souvenir ki sa inn revinn dan mo latet ankor. E se vre, kan nou ti ena de, trwa zanfan, kat zanfan, senk zanfan pou avoy lekol pou larantre, sete pa fasil, Jean-Yves, hein, mo pa kone si to'nn viv sa. Coralie, to ankor zenn, mo panse ki tou fami, hein, ki tou fami nou'nn viv sa bann lepok la, bann lepok inpe dir. Dan tou bann fami nou'nn viv sa, hein. Vwala, e dikou, mwa, mo kapav rakont zot pou nou, pou mwa enn ti bout, kan zot trouv mwa pe met mem mesaz, parski mo trouv mwa frize, se pou sa. Mo tous enn mesaz pou ke mo retrouv mwa. Dikou, nou, nou ti enn fami ase pov, kouma mo'nn abitie rakonte touzour, zot kone, mo lakord lonbrik kot inn antere. Inn anter dan ter rouz. Me kan mo mazine, nou, kan nou ti pou al lekol pou larantre, kan nou pa ti ena kas nou, hein, toultan nou ti bizin al pran kredi, al demande, atann dernie moman kan Sinwa la anvi donn nou kredi, li pou vann tou so bann kaye, tou so bann kreyon, so bann plim, tou so zafer pou vande, apre lerla pou vann ek bann dimoun ki pran kredi. Me nou, nou form parti dan bann dimoun ki pran kredi la, nou zot. Me mazinn zot, dernie ler, parski bizin kouver kaye, bizin kouver liv pou al lekol. Dernie ler, letan reste la, la dir Madam Roland, dir ou zanfan vini, kriye, sinon la kriye par lafnet, vini. Nou ale, defwa pena kreyon, pena plim pou nou. Zot kone kouma nou ti ekrir ar kreyon? Nou ti pran kreyon, nou ti met dan baton banbou, bann tibout, tibout kreyon koumsa. Si, mo rapel sa. Nou ti met sa dan baton banbou, ou sinon nou ti met sa dan portplim. Dan portplim pou gagn, si ou gagn vie plim par la, pe trenn trene la. Pou li pli long apre. Vwala. Pou enn tigit pli long, parski kouma to pou trap sa kreyon la pou to ekrir, to bizin trap sa koumsa. Ankor la, mo dir zot, sa kantite kreyon plim ki mo ena la, mo, zot kone mo ti travay dan lekol. Sa kantite kreyon plim ki bann zanfan kit lor desk la, sa. Mo ramase, Pa pou to al demande osi kisannla to amenn dan lavi skoler, personn pa pou garde, dir ou zete. Mwa, mo garde, kan mo al Moris, mo amene, mo donn bann zanfan, oubien isi mo servi. Mo ena plim sa par kantite. La, mo avoy mo lame, arete. Mo ena plim par kantite. Non, se sir, se ki kan nou kapav al Moris, bann ti zafer koumsa, nou kapav amenn touzour pou bann zanfan. E parski laba sa kout ser. Lerla ki nou ti pe fer, apre sa, ti bizin al libreri Bourbon. Mo panse, Coralie, nou ti kapav les bann-la trouv mo bann zefe skoler. Nou ti al dan libreri Bourbon. Sa, zot kone, mo ti amenn sa lot fwa sorti Moris. Rémi et Marie. Rémi et Marie. Robin, Rémi et Marie Roseline. Jean-Yves et Marie, ouais. Robin and Rita, tousala. Dan nou kaye ti ena tab. Eh, Rita, ta, mo rapel sa, Rita. Bann ki pa vinn lekol, ena Julie, Géraldine, tousala. Mersi, Coralie. Ena Julie, Géraldine, zot kaye, se pou sa konbien tan zot pa vinn lekol la. Zot kaye la mem, hein, Jean-Yves, hein? Ouais, me kaye la, on va dire, ena lapousier lor la, non? Ouais, mo fek souye taler la, la. Kaye ekrir mo nom lor la. Zot kaye ankor la. Bonsoir, Jonathan. Bonsoir, bann ki pe fek rezwenn nou. Oui, Karil Goulamsing, bonsoir, Rose Silva, Monique Barreau, Mike Mounawa, tou sa bann oditer de la radio 230 zordi. Bon dimans a zot. Wi, alor, dikou, kan nou pa ti ena kas, ti bizin atann dernie ler, pena kreyon, kreyon sinwa la inn fini vann tou, inn res zis enn ti kaka niouk pou nou, met sa dan banbou, ale, lerla, pena sak nanye la, sa kaye la. Sa ki mo pa ti kontan, sa mo papa dir koumsa ki zot kaye inn gagn zorey. Gagn bate kan kaye inn gagn zorey, get sa, kan inn vinn koumsa. Met dan sak. Bizin met kaye koumsa dan sak. Petet pa enn zoli kaye la. Bizin met kaye, kaye Julie sa, mo krwar, we. Bizin met kaye koumsa dan sak. Be, bien koumsa, me kan met kaye koumsa dan sak, lerla kaye vinn gagn zorey. Lerla gagn zorey dan kaye. Nou ti kouver tou nou bann liv, nou bann kaye, zot rapel sa? Mo ankor fer li, hein. Ah, mersi. Mo pena. Pe rode sa nana. Pena. Dikou, lerla, swa dernie ler, si gagn sa ti kas la, oubien gagn sa ti kredi la o sinwa. Dernie ler ki nou pou al rod papie lagazet pou nou kouver nou kaye, oubien nap latab, detay sa pou vinn pli epe. Pou kan lapli tonbe, pa mouye, parski nou al lekol, lapli pe tonbe, nou pena sak. Ti met dan tant. Mo sir ki bann dimoun ki ena preske mo laz ou pli gran ki mwa ki lor live, zot pou dakor ar mwa, met dan tant. Apre lerla, nou ale, nou resi al sa lekol la, me bann ki pa'nn gagn kaye mem, ki zot krwar nou ti fer? Parski kan ena serten kaye, ti ena, bizin aste sis kaye ti lalinn, sis kaye grav, sis kaye gro lalinn, de gro kaye, liv Atlas, liv Rémi Marie, tousala ti bizin kan nou rant dan gran klas pou al dan labous, tousala. Lerla ki nou fer, nou ouver kaye la omilie. La, zot pou al trouv mo bann kont. Nou ouver li, nou rod kot ena so zagraf. Lerla nou tir paz, nou partaz antre nou. Koumsa nou servi, hein, mo pe dir zot la lontan. Tir paz, partaz antre nou, lerla selman Rosie ek Cyril, zot ti garson dir, "Oh, bizin al lekol, tifi bizin aprann koud," zot kone sa. Me lerla Rosie ek Cyril, zot ti gagn kaye la antie. Lerla mwa ek mo ser, enn kaye la, mo kone, mo ankor rapel, ti tir sa paz omilie la, donn sakenn sis paz. Me letan inn ariv fin dane, lerla inn gagn ti kas pou aste kaye, toultan mo kaye vid. Parski pa ti gagn kaye pou ekrir koumansman. E kaye ti ser kanmem, Moris, hein? Kaye ti ser. Me par kont, mo mama fek dir mwa, enn liv katesis ti 10 sou. Ah bon? 10 sou li ti aste enn liv katesis pou nou. Mo fek gagn mo mama taler la, 10 sou ti aste enn liv katesis pou nou. Pa fini. Letan, apre nou pran mesaz bann oditer, hein. Pa fini, letan nou fini sa osi, nou resi al sa lekol la pou larantre, nou ti met savat kalpa, kalpa dibwa. Kalpa. Pa rod sou. Letan pe marse lor rel, lisien pe zape, ki fer lisien pe zape? Parski pa ti ena semin nef, kouma nou dir, mem semin la inn vie, ankor nef li. Pa ti ena semin nef, ti ena rel la, ti ena ray Ter Rouz, kot ronpwin, li ale ziska kot lekol Ter Rouz, li ti ale mem sa, li ti al Site Bwa Marsan, tousala, monte ziska Kalba, ti ena rel Pamplemousse, tousala. Me nou, nou pas lor rel, nou al lekol. Me lor rel la, letan nou met ou kalpa dibwa dan ou lipie, dir ou sa lisien pe zape, ki fer lisien pe zape, patatak, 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 pe ale. E lerla, savat karoutsou, Jean-Yves. Kan to savat sa, ti kapav rearanze sa. Kan karoutsou la inn fini kase, to met al rod enn zepeng. Ti met zepeng, to rapel, kan savat kase. Wi, ti met zepeng, bann karoutsou la, par kont, to pa ti kapav li ti dan, ti mem koulot ar koulou. Wi. Me defwa, ti rakomode, avek latwal, avek sifon, nou dir, enn bout sifon lakaz, tou ti rakomode pou zot. Se vre, wi. Lepok pa la, ena enn misie apel Ali, li mete, mwa, mo ti gagn 2 sou, 2 kas pou al lekol, mo ti manz margarinn ek dipin gagne dan lekol. Wi. Vinn lor la, apre lor zafer manze, vremem, hein, vremem. Dikou, Jean-Yves, sa savat kalpa la, letan karot sou la pa nize, letan sa soley la pe tap lor la, li pe brile lor sa rel la. Sa karot sou la. Se vre, wi, pitin. Ah, mo rapel sa. Lerla, nou dan sa bisiklet, nou rakomode. Savat dibwa la, li ize, li ize, me so bizin sanz zis so kaotsou. Aster savat leponz, savat dodo, savat plastik, tanga. Nou pa ti gagn marifoza, nou ti gagn marifoza, nou pa ti gagn bataflex, hein, mo pans pa mo'nn deza met enn bataflex dan mo lavi. Parski nou pa ti ena. Bataflex, ki lepok sa, bataflex? To rapel sa? Wi, mwa, enn lapat kanar koumsa. Non, me atann, mo ti ena, mwa, mo ti ena bataflex pou mo al lekol, kouler maron. Wi, maron. Ti ena trwa ti trou devan, trwa ti trou devan. Vwala, e mo ti ena bataflex pou al lekol, e pandan 2, 3 an, to servi mem bataflex sa, mem si, kouma dir, li sere, to bizin servi sa mem, ziska ki, kouma dir, kapav fer aste lot. Wi, me, e anplis bataflex la tenir lontan sa, pa kouma sa bann soulie aster la, to aste 2 semenn apre, li fini kase. Sa la, to bizin servi li lontan. Apre, nou ti ena tanga, marifoza, marifoza, savat soley. Ti ena tip top. Mo ti met tip top, mwa, lipie pi ladan. Donk, enn zourne, nou pas ladan, nou tir sa lakaz. Met deor sa. Met sek deor. Rose pe dir koumsa, li rapel so kreyon lasir. Wi, kreyon lasir, wi. Nou la, nou pou vinn lor kreyon. Alor, Jean-Yves, nou fini ek savat, ek soulie avan. Jean-Yves, letan soley la pe donn dan marifoza la koumsa. Pa zis santi, inn marke, inn transpire ladan. Ah wi, sa. Inn marke, inn marke, inn gagn sa trou marifoza la, sa form ki ena ladan la, inn paret lor to lipie. Letan to vinn lakaz, to vinn klos. Mo pa tann, Jean-Yves. Soset sanz kouler, tou. Mo bizin riye. To gagn klos. To gagn klos dan to lipie lanpoul. Oubien met tanga. Oubien met tanga avek soset an liver. Tanga ti bon, sa. Tanga ti bon. Mwa, mo ti tir savat la, mo ti al pie ni, mwa. Mo mars pie ni toultan, sa mo pa demann to lipie kouma karo tayer. Toultan mo pa demann to lipie kouma karo tayer. Me se vre ki savat, letan nou al lekol pie ni, e aster letan retourne dan lekol, nou koz kreyon. Dan lekol, lerla, kan pena kreyon, nou ti res Terre Rouge, Baie du Tombeau, pa lwin. Nou ti al rod kreyon disab bor lamer. Wi. Lerla nou ekrir kreyon disab. Oubien nou atann kan nou kamarad fini ekrir, fini fer so devwar, lerla ki nou pou pran so kreyon prete. To papa pa kapav aste, to mama pa kapav aste, nepli dimann prete mem, tousala inn gagne. Mwa, mo ti ena enn kamarad, mo ti kokin tou so bann kreyon. So papa ti enn Sinwa. Non, ti enn Sinwa, so papa ti ena laboutik. Li dir twa. Me mwa osi, sorry, hein, me bon, se koumsa, hein. Non, me mo ti ena enn kamarad, mo pa kone aster la kot li ete. Li, so papa osi ti ena laboutik. Alor, li ti ena zoli kreyon. Li ti kontan donn tou dimoun kado, li. Enn zour, mo amenn kreyon lakaz, mo gagn bate ar mo mama kifer, parski mo'nn pran kiksoz ki pa pou mwa, hein. Wi, mem sa. Dikou, sa bann kreyon la, kreyon kouler. Ti bizin amenn kreyon kouler. Alepok la, ti ena kreyon kouler an dibwa. Marie-Christine pe dir, Marie-Christine Bouani pe dir, mo ti met tenis blan tou le samdi, la, sa avek blanko, se vre sa. Wi, mem. Wi. Wi, mem. Nou pou pran bann mesaz apre, hein, zot rann mwa enn, zot donn mwa enn ti ed pou bann mesaz. Mo ena zis trwa laliny pou dir zot bann zafer kreyon ek bann kaye, tou bann zafer la. E dikou, kreyon kouler. Ti ena bann ti kreyon kouler, bann ti bwat an karton. To rapel sa, Jean-Yves? Wi, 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 bann ti bwat an karton. E si to'nn resi gagn sis kouler, dan letan to'nn met sa dan to labous, dan lekol, to'nn mase, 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 mase. To bizin gagn zis set ladan la. Zis sotiz. E se vre, voilà, la, ouais. Pentel. Mo la trouv Reunion, la, samem ki ti trouve kan bann ki manz stilo la, bann ki ti strese sa. Bann ki ti strese manz sa, ziska sa na pli ena la, na pli ena. Ouais. Gom. La, se koumsa. Ouais. To pe manz to gom, to fer linvanter, nepli ena gom dan kreyon. Me telman nou ti fin, Jean-Yves, tou seki kapav met dan labous, nou ti mete. Oh, you. Non, pa koumanse. Hein? Non. Nou ti gagn Pentel. Nou pa ti ena Pentel, nou zis Cyril ki ti gagn enn bwat Pentel. Ti bizin kokin kan Cyril pa la, pou nou kapav fer desin. Sinon, zot kone ki nou ti desine ek papie dekalte. Ouais, boukou. Nou ti met papie dekalte, nou ti fer desin, ar sa pou nou gagn inpe kouler lor nou kaye. Nou pa ti ena nanye, nou ti telman pov, nou ti ena telman lapovrete. Aster la, mo pe gete, mo ena de telefonn la. Mo ena ankor enn devan mwa, mo ena enn ordinater laba, mo ena tousala. Lontan, enn kreyon papie, to pa ti gagne. Ouais. Bonswar, Monique. To rapel sa bann kreyon papie rouz ki nou ti gagne la, la? Bann rouz, papa, oh, ti ena kreyon. Mo rapel sa bann kreyon la, mo krwar dan mo valiz. Mintnan, nou ena Pentel, feutre. Ena Pentel, apre. Wi. Mintnan, nou ena feutre. Voilà. Ba, sa nou ena feutre, nou ena tousala. Non, me, Roselyne, mo pas enn ti mesaz. Ou a dire, bann dimoun ki al Moris, si zot kapav amenn de trwa bann ti zafer pou bann zanfan lekol ki kout ser, pa ti pou korek. Bann ti stilo, mo pou ale biento la, zot dir mwa. Ouais, mo isi, mo pe get enn kout la, pa ankor kone, me mwa, mo pou ale, pou amenn enn ti sak, mo pou ranpli sa pou bann zanfan Moris. Boukou, hein, mo ena linz, tousala, mo ena trwa valiz linz la. Si bizin donn dimoun, mo pa kone seki, kan bizin trwa valiz, enn, de, trwa, inn fini tire sa, pa pe servi. Alor, Jean-Yves, nou kontign nou zafer gom. Gom. Wi. Alepok, ti ena gom kare, enn ti kare blan. Apre, to fini, inn gagn sa gom rektang, ti ena enn kouler, apre, inn vinn de kouler. Gom. Ti ena bann gom, to kone, bann gom ki ti santi bon. Ti inpe ti kouler la, roz, ver. Mo'nn deza manze tou, telman ti krwar gato. Selman, Jean-Yves, kan to'nn efase ek enn gom, ek kreyon papie, letan sa kouler nwar la inn rant dan sa gom la, letan to reefas, to pas sa lor to papie blan. Wi. Nwar lot kote. Wi, gagn tras tou. Vinn nwar lot kote. Coraline al rod, gete, gete enn biye 5 sa, non? Mo fer dezord, mwa, mo fer dezord la. Enn ti bwat kreyon. Mo ena mem koz, mwa. Eh, le trik, se ki, anfet, mo pa pou koz manti ziska aster la, mo ankor fer li. Anfet, sa gom la, seki mo ti ena lekol la. Mo ankor, ena ekri lor la. Laklos, get laklos, to rapel kan met lekol ti sonn laklos gramatin? Giling, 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 giling. Papa, oh. Nou sante kan rant dan klas, hein. Lalanp sa, hein, lalanp. Mo ena de. Li elektrik selman. Fer dezord, aret fer dezord. Alor, lerla, Jean-Yves, letan nou ti manz nou gom, ti ena gom, ti ena kreyon kouler, ti ena Pentel, zis bann ki ti pe fer gran klas ki ti gagn Pentel alepok la. Bann ki ti ena ti klas, pa ti pe fer, pa ti ena Pentel. Gagn ti kreyon kouler pou Nwel, kot Village Council. Lerla, gard sa. Defwa, pas sa kreyon kouler la, nou, enn de ser frer, bann ser frer la, Jean-Yves, hein, ena enn sel kreyon kouler. Defwa, pas par lafnet, vinn serse dan klas. Vinn sers par deryer dan klas. Done par lafnet. Savedir, kan mo fini, mwa, mo kone tel ler zeografi, tel ler pou fer kouler, sipa kouma pou fer sa, art, sipa kwa. Apre, lerla, mo frer vinn serse, sipa lot la donn lot, lot la donn lot. Koumsa ti fer lontan, hein? Ba wi, e nou ti bien. Nou ti bien. Exakteman, pa ti ena telefonn, pa ti ena nanye, pa ti ena internet. Alala. Coraline amenn so laklos. Ouais. Voilà, sa so laklos. Nou pou bizin pran inpe mesaz bann dimoun. Dezole pou kontrezour. Apre, nou bann liv, nou bann kreyon papie, kreyon kouler, nou papie dekalte, ek sa nou servi dan lekol. Apre midi, bizin galoupe al manze, parski pena nanye mem la, swa dibout kot marsan gato. E gete, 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 ziska res bann ti dipin frir enn kas la. Dernie bann ti kram-kram badia la, lerla pou vann sa kredi ar nou. Apre pou vinn sa kram-kram badia, kram-kram badia. Apre, sinon sa, galoupe, be Cyril, li ti pli gran, mo gran frer, Li galoup pli vit ki nou. Galoupe al kas sa bred mouroum la pou fer bouyon. Bouyon pe bwi touzour, bred pe triye, pe zet dan karay touzour. Sa nou'nn fer pou nou al lekol la, sa mem sipoze zot sa gran dimoun ki'nn trap sa pwalon la. Li ki kone kot so lame ti brile. Parski pa fasil pou trap enn pwalon so, a. Se pa fasil ditou, a. E dir mwa inpe mesaz ki bann dimoun inn mete, silvouple. Alor la, nou ena pa mal, hein. Mo rekoumans depi le debi. Kouma nou dir? Nou ena Marie-Christiane dir koumsa, lepok kaye ti 10 sou, ti enn larzan sa. Ti enn larzan, hein. Transpor pou al Flak ti 10 sou, Terre Rouge Flak. 10 sou, gagn pa. Li dir ti met tanga li. Wi, dan Kerpip sirtou ti fer fre sa. Bann la bizin met tanga pou al lekol. Ti gagn rezin sek lekol, wi, Thérèse, ti gagn rezin sek, sa se apre sa. Sa se bien apre, Thérèse, hein, parski o komansman, pa ti gagne tousala. Sa, apre Ramgoolam ti donn sa. Mo bien krwar se Ramgoolam ki ti donn dile, rezin, pwar. Par kont, so dile, mo pa ti bwar, hein. So dile, mo pa ti bwar. Non, non, me parski, anfet, enn lepok, bann la ti pe donn dile kaye dan lekol, parski ti dir ke, kouma dir, bann zanfan bizin dile kaye pou zot kapav travay lespri e tou, ki zot vant plin. Alor, ti donn dipin, alepok, kan mwa, mo ti pe lekol, mo ti ankor zanfan, ti donn dipin, enn dipin, enn fromaz, dakor? Ah, dan dernie ler sa, Coralie. Wi. Ti donn enn fromaz, apre ti donn rezin. Fri sek osi, ti donn fri sek. Wi, me mwa, lontan, kan mo ti ankor zanfan, hein, ti gagn 1 roupi pou al lekol. 1 roupi la, mo ti kontan aste so gato may. Lapoud may. Karel pe dir, nou ti gagn fromaz avek pwar sek, se vre sa? Mo pou dir zot lane 70, dan lane 70, parski mwa mo ne 62. La, mem pli ba ki 70, hein, 68 e tousala. Enn lepok, letan ti koze bann gouvernman koumans dir koumsa pou donn dipin. Ti fer enn gran panchayat dan Lasanble, enn paket zafer, kontan, pa kontan, wi, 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 non. Zour ti gagn sa premie dipin la, mo ankor mazinn sa ladan, ba zordi. Ti gagn dipin mezon. Lerla pa gagn ase pou tou zanfan, kas sa an de. Eh wi, partaze, hein. Apre, lerla ti gagn fromaz. Dile ti gagne touzour. Dile la, mo'nn bwar sa enn fwa, me inn pas mal. Par kont, so fromaz, mo ti kontan manze. E Jean-Yves, kan ou pena nanye dan ou vant, kan li pou pas mal, li pou sorti mal, ou met li ou. Non, non, se vre, kwa, se vre. E ti ena bann fami ki zot bann zanfan pa ti ena nanye. Nou ti partaz ek zot. Nou ti donn zot enn ti bout dipin. Sa fromaz la ti vinn, on dirait, vreman, ti vinn la, mo get, mo ti ena bann kamarad ek mwa ki vreman zot pa ti ena nanye. E ankor lor la, kan met vaksin dan lekol, dir ou vinn azin. Wi, wi, wi. To kone ki ti met vaksin dan lekol? Or sa. Plim. Or sa, ti grate, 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 grate avek labek plim lank, hein. Grate, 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 grate. Mo ankor rapel ti met vaksin koumsa lontan. E bizin grate, samem ki nou gagn sa mark la, samem ki nou ena sa mark la dan nou lebra. Zot ti ankor rapel sa bann vaksin la? Ki sa non la, sa? Lavaryol, sipa ki zafer, mwa, mo'nn bliye. Lavaryol. Be kouma Coralie pe montre, laplipar ena bann ti ron la, boukou, zot pou trouve. Se bann vaksin ki nou fer kan nou ti ankor tipti. Se avek sa, hein? Wi. Avek sa. Met li bien devan kamera. Papa, ou al grat sa ek so lank tou ladan. Non, pa ti ena lank. Pa ti ena lank ladan, me ek sa ti grate, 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 fini pik sa vaksin la. Bizin fer li fer enn lamatier, bizin fer gagn dipi ladan. Pou ki li vinn enn lakrout, pou kapav kas sa. Lerla li tonbe, lerla li gagn sa mark la. Mark soudane, kouma nou dir. Bonzour, Flo. Ziska zordi, mo ankor ena sa mark la, la, hein. Tou dimoun ena, Coralie, me bann nouvo, aster met dan lazar. Met dan ton. Par kont, mo pa kone si pa a zot lepok, dan siziem, mo krwar dan siziem, mem sa, nou ti fer enn vaksin apre, mo krwar dan siziem, sipa dan sinkiem, nou ti fer enn vaksin apre. Sa vaksin la, mo, hein? Tetanos. Wi. Tetanos, sa. Ayo. Tetanos, ki dir tetanos? Tetanos, mo dir bann dimoun lontan dir tetanos. Wi, tetanos. Non, me fransman, sa la, se atros, Mersi, hein. Marie-Louise, mersi. Wi, pran enn tipe bann soz ki bann dimoun pe dir nou la, mo pe gete. Ena Thérèse Carver de Langleter. Mwa, mo rapel, mo ti ena mo rob di dimans pou al lames. Mersi pou dir rob, parski enn zafer ki ankor dan mo latet, mo not sa. Mersi, Thérèse, fer mwa mazinn sa. Pardon, mo'nn koup twa, Coralie. E mo rapel mo mama, mo mama ti koud, hein, ti debrouye, kas enn zip, gran dimoun pou fer de rob. Kas enn vie zip pou fer dra. Pran lamans semiz, tir so lamans, koup, parski li fini fer li vinn kimono, lerla ti apel sa kimono, pena lamans. Pran sa lamans la, pran sa de pwagne ki ena anba la, fer li vinn rob pou sa bann tifi la. Wi. Lamod ar sa. E dir sa tale la, Coralie la. Donk sa, apre, mo mama ti koud enn rob pou mwa, Thérèse. Sa matin, mo pe mazinn sa. Enn semenn, mo mazinn sa, mo pe get, kan mo trouv kouler tirkwaz koumsa. Zot konn sa bann kouler ki ena bann kouvertir dan Air Mauritius la? Tirkwaz. Dernie kouler sa, avan ti oranz, inn gagn tou kouler. Sa tirkwaz la, tan mo rant dan Air Mauritius koumsa, mo pa anvi et sa. Zot pou trouve lor Radio 230, ena enn video, mwa ek enn madam, nou fer enn ti Wi, mo trouv sa, mo trouve, wi. Partaz ade. Sa kouler la. Mo mama ti koud enn rob pou mwa, ti apel sa sis pli kreve. Ti ena de pli devan, de pli devan, de pli deryer, de pli sak kote enn pli. Savedir kreve la, li ti ouver koumsa, kouma enn fant. Mo mama ti koud sa rob. Mo ankor rapel letan gagn vakans dan lekol, mo met sa rob la lor mwa, pe marse dan soley la, savat inn kase, inn pran koulou, inn met anba. Anba savat, savat plastik ti ena sa lepok la. Mo met koulou atraver pou mo kapav marse, dir, "Oh, lafime lor koltar, dife lor koltar." Mem zot dir koumsa, dife lor koltar. Eski to rapel so, nou iniform ki nou ti mete, ti semiz zonn, mo pa kone si pa tou ti ena sa. Karo. Ti ena karo, semiz zonn, kalson ble, ti sort ble. Ki zafer? Bann kostim, anfin, kostim, bann iniform ki nou ti ena lontan dan lekol primer. Nou tou ti ena enn ti iniform alepok. To rapel sa? Wi, mwa, mo ti ena semiz zonn ek ti sort ble. Pou lekol Willoughby, ti rouz, a karo rouz, e swa zip ble ou sort ble. Me par kont, pou bann Antiye, pou bann lekol Antiye, ti partou parey, mem kouler, ti ble. Ti zonn e ble. Ble. Partou ti parey, ti ble, bann Antiye. Savedir bann lekol, sa, bann lekol katolik, partou ti ble. Nou, nou pa ti gagn letan kone si pa iniform, pena iniform, parski nou pa ti ena kas, parski tousala. Mem ti dir nou met iniform. Toultan semenn prosenn, semenn apre, semenn ki vini, lemwa prosin. Zame mo'nn resi met enn iniform, mwa. Mo kone ki zame mo'nn met iniform dan mo lavi, mo pena konesans. Si mo mama ena konesans, li kapav dir, si pa ena zanfan kot li la pe ekoute, fer mwa kone si pa mo ti met enn iniform, mo kone pou mo zanfan, mo donn zot, me mwa, mo pa konn sa, mwa. Deza, nou ti al pie ni. Moris, nou ti tre iniform, parski sa lepok la, nou ti, bann Angle ki ti'nn met sa o pwin. Tou bann lekol, tou bann, mem dan bann sosiete, hein, ena dimoun ti ena iniform, hein. Dan bann biro, ena, zot ena iniform, hein. Dan travay osi, sa mo kone, sa mo'nn mete dan travay. Wi, wi. Dikou, kot nou ti'nn arive, nou'nn ariv lor zafer linz. Sa linz tirkwaz la, kan mo get sa, mo kontan kouler ble, hein. Telman mo'nn met kouler ble dan mo lavi. Mo'nn met so ble siel, so ble rwa, so ble kler, so ble, so tirkwaz, tou so kouler ble ki ble mo'nn mete. Ziska zordi, tou seki mo trouv devan mwa ble, mo trouv zoli. Telman mo'nn met kouler ble. Mo rapel mo mama dir, wi, letan nou met sa ti, nou fer sa ti rob la, pe al vakans, zour vakans, dir amenn goble pou gagn maspin, tousala, inn ale. Letan ariv enn bout Semin Nef, ti ena pou al lekol Terre Rouge la, ti pa Semin Nef, ti loray lerla, ti Laurel. Zwenn kot bann gazador, mo arete, mo kriy mo kamarad, dir, "Atann, nou desann, savat inn kase, laklos pe sone, bizin al sant Glory to Thee laba." Parski inn fini fer repetision pa komie zour. Pou al sant Glory to Thee. Dikou, letan ki pou fer galoupe, dir, "Oh, dife lor koltar, lafime." Vremem, lafime sorti sa koulou la, pe fiak, fiak, fiak. Pa lor koltar, loray. Plak, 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 plak. Inn ale, letan inn resi arive. Selman kan nou pa ti ena manze dan lekol, ti ena enn pion, ti apel Zozef. Li ti donn nou manze parski ti res dan lakour lekol, li. Kan bann tifi, zot linz inn sal, tousala. Lerla mo pa ti ena madam, swa so mama ki ti res ar li, mo fek pase, mo trouv sa pie tamarin la ankor lamem. Enn pie tamarin dan lakour lekol Terre Rouge. Depi mo mama zanfan ena sa la, li ankor la. E la, kan bann dimoun, bann tifi, zot linz sal, inn asize, inn gagn linz inn sal la, al laba sanze, kan pena manze al kot Zozef, nou gagn ti manze pou manze. Me nou bien, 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 bien gagn mizer dan nou lepok. Vreman, nou gagn mizer. Non, se bann souvenir inoubliab. Sa pou res ek nou ziska nou mor, sa. Wi, sa. Marie-Rosine, ena enn mesaz mo krwar pou twa la. Rose inn avoy twa enn mesaz. To kapav get lor enn kou, sali Clo. Clo, fek leve, ki sa? Li pe may dan dra. Kouma sa apel? Love pe demande ki rouz a lev. Sa se de kouler rouz a lev ki mo'nn melanz ansam. Enn zour mo montre twa kouma fer sa. Sorry, mo pa met mo rouz a lev azordi, mwa, hein. Mo pa met rouz a lev, hein. Eskiz mwa. Rose, li dir twa koumsa, Jean-Yves, Roselyne ek Coralie, kan zot vinn Moris, pas par Miguel, mo pou kapav gagn kontak avek zot, oubien avoy mwa enn request lor zot. Miguel Radouane, mo panse. Miguel Hermelin? Wi. Ah, Miguel. Mersi, ben, sa pa pou rate. Tout fason, mo bizin rann Miguel enn vizit si mo vinn Moris, mo pa al lor Radio One, mo pa al dan klub. Li pa pou kontan, mo bizin al dans sega. Ankor, mo'nn les enn viris laba. Mo'nn dans enn sega ek Metisman laba. Depi sa, tou seki vini danse. Tou! Mo espere ki Miguel li abitie gete apar, apre, e petet li la lor live, mo pa kone. Mo'nn met enn viris dan Radio One. Sa viris la pou res laba, sa, tou seki vini bizin danse. Pa pou kapav. Pena vakans. E sa mem to dir lor Radio 230, tou bann animater kontan danse. Se vre. Ah. Kontan danse. Hein? Non, me la, mo pe atann Jean-Michel la pou li vinn danse, pou li vinn sa sega la, omwin. Le 12, nou get sa enn kout, nou gete ki bon, ki pa bon. Nou retourn dan nou size, e kot nou ti'nn arive, nou ti'nn ariv lor vakans, lor al lekol, e apre nou pou pran tou bann mesaz, zot pou ed mwa pou lir bann mesaz. Les mo fer zot riye, bann linz, kan nou ti pe koz linz taler la. Be lontan nou ti dir ti ser, gran ser, kouma lot la grandi, ti ser mete. Me mo rapel, mo frer ti'nn fer premie kominion, Roze. Ti'nn fer premie kominion, apre inn grandi lekol, inn inpe kare, inn sanze. Dan lekol inn sanze, letan nou pe al fet Per Laval. Nou sanz enn ti bout parski fet Per Laval, dan pa lontan nou pou gagn fet Per Laval. E nou pou sey gete si nou ti pou gagn bann ti bout, ti bout live avek enn dimoun pe get sa pou mwa, ki form parti dan komite, pou gagn bann ti live detanzantan pou radio. E si nou sef dakor, biensir, nou bos. E dikou, letan pe dir Per Laval, dir fer fre, pa pou kapav amenn Marianne. Li dir, non, mo pou vini. Li dir, to pena palto. Li net get dan godon, li trouv palto premie kominion Roze anpandan. Li dir, vini tomem. Dir, oh, enn tel kostim. Mem kan mo trouv bann madam met palto misie, mo mazinn sa. Kostim letof mo pa oule, dir ou. Ki ou lager, defwa mo dir, mo met enn kou, kot pou met enn kou, pa pou gagne. Li met sa palto la pou li, mo dir, nou ale la. Li net bose li. Mo dir zot sa avan mo bliye, taler mo ti pe koz sa ek mo mama. Toultan li mem premie. Zot kone dernie zanfan, li ti dernie alepok, parski apre mo mama, apre 7 an, pa 8 an, li gagn lot zanfan. Me sa dernie zanfan la, bien fer nou domine zot. Enn linz ti met a plizier dimoun, hein. Wi, me mo pa kone si zot inn gagn sa, parski kan zot ena gran frer, gran ser, bann liv ki bann la inn servi, sa mem ki liv to pou servi apre dan lekol la. Lerla to pran, wi, lerla to pran gom, to pran enn kreyon, to rey lor la, apre to pran gom, to efas so nom, pou ki, kouma dir, to kapav met to nom lor la la. E mete ki klas to ete, kot to reste, e pou to liv. Bizin riye avan. Eski to'nn deza efase, efase, efase ziska gagn trou dan to kaye? Wi, mo'nn gagn sa, mo'nn gagn sa. Aster la, nou ena blanko. Blanko. Lontan pa ti ena sa. Alor, lerla to pran, eskiz mwa, hein, mo pou servi enn zafer ki mo pa bizin. Lerla to pran to gom, to met li lor to lalang enn tigit. Wi. Apre, lerla to efase, kouma dir, pou efas li la. Lasaliv ziska gagn trou tou, papa, oh, mo rapel. Sa vinn dan mo latet, zot trouve, mo pa imazinn sa, enn kou sa vinn dan mo latet. Par kont, avan ti al lekol, ti al travay. E kan sorti lekol, al travay, hein. Be, nou mama inn ale depi 5 er, nou al donn li koudme apre. Galoupe! Bon, nou pas enn ti bonzour Moriron, linn fini so lasies, li vini. Dir li vini, li va kone kouma pou al dan laso. Dimann li si li le 20 ero, non? Ti pe dimann 20 ero taler la, non? Pa, mo dir li, mo pou fer, mo ti fer farata yer, mo dir li koumsa, mo pou donn li, pou li vann li enn ti, li gagn enn ti kas, pou li gagn 20 ero la, li pa ekout, li dir mwa avoye, mo pou avoy li par lapos. Alor, avan lekol fini, defwa, nou fini lor la, avan laklos sone, nou fini lor loray nou, parski nou bizin al donn nou mama koudme dan karo pou al travay. Mo rapel mo mama boner, mo papa al ras pistas, al kase, zot ale 5 er dimatin dan nwar nwar, nou, nou ale kan soley inn leve, apre lerla nou donn koudme kas pistas, galoupe vinn kit sa, amenn inpe pistas pou bwi la, pou gagne pou manze pou al lekol. Galoupe al lekol, nou transpire. Pa ti ena deodoran lerla. Zot kone ki ti nou deodoran? Laminn dipin. Koudme sa. Wi, se vre, pou transpirasion. Mo pa kone sa lepok la, si pa nou ti santi. Transpirasion, hein? Li anlev transpirasion. Mo pa kone sa, si nou ti santi move, sirman sa soley ter rouz la lor nou latet, nou zot. Sa mem dir Zakmir apre. Kisannla ti dir Zakmir lot fwa la? Zakmir. Zakmir mem. Ankor, li ti balanse. Ti ena enn laliann ki nou ti fer balans, nou ti balanse, nou ti sot lakord ar sa. Ti aras sa, mo bliye kouma apel sa laliann la. Letan pe sote, pe sotaye, sotaye, dir transpirasion la, pe donn bal sirman. Donk, lerla ki mo ti riye. Zot kone, dan bann lekol lontan, sa bann plas kot, kouma dir, to bwar delo la, pou bwar delo la, li ti ot. Zot rapel sa? Li ti ase ot. Me kan to met savat dedan pou to zwe tout lazourne, pou to galoupe dan sa later la, lipie la inn vinn kouler rouz, sipa li vinn nwar, li vinn, wi, li vinn tou kouler. Ek transpirasion, li fer lagres. On va dire lagres. Lerla, to kone, bann ti ena bann ti sez an bwa, ki, to konpran, ti gagne dan bann Form 1, dan bann soz, bann First e tou. Lerla to pran sa ti, to galoupe la, parski pa gagn drwa rant dan klas la, kan bann inn sorti la. E to galoupe, to kokin sa ti sez la, to met li divan sa delo la, to met to lipie, e anplis, bann la pran zot lipie, met dan... Non, c'était quelle époque, comme on dit, zot lipie, zot met dan sa basin la, lav lipie, parski bizin rant lakaz prop, sinon pou gagn bate, hein, si to linz, to lipie inn sal, pou gagn bate kan to rant lakaz. Dan lekol, ti ena enn espes enn tank, ti ena enn paket ti robine, ti robine toutotour ladan. Wi. Ti ena seki pou tipti, pou bann zanfan dan bilo, avek ti ena seki gran pou bann pli gran. Nou, toultan nou ti al bwar kot pou gran la, nou. Wi. Mo pe get bann mesaz anmemtan. Bann mesaz, mwa osi, parski nou pran inpe mesaz, dir mwa, Coralie. Se, kouma apel sa, Marie-Christiane pe dir, kan pena gom. Ah wi, kan pena gom, pran lastik, lastik pou fer gom. Wi, ti pran lastik, nou ti fer li enn boul, mo rapel sa, wi. Se vre sa. Pran lastik la, fer koumsa dan lame. Frote, frote, frote. Lerla fer koumsa, fer enn ti boul, parey kouma pou zwe, lerla frote. E se vre, e santi move, sa lastik la, inn frot lor sa kreyon la. Mari, li ras to pwal tou, sa, li amenn tou, santi pi. Wi, Françoise, nou gagn nouvel o debi de nou lemision, nou fer enn ti omaz a, ena de dimoun inn mor ki nou kone. Personn. Wi. Mersi pou mesaz. Ti ena basin. Vremem ti ena basin dan lekol. Selman to zot get sa basin la lao. Zot enn ti zafer pe sote koumsa ladan. Ti ena gomon. Gomon. Ti ena gomon. Apre, ena sa ti bebet la. E, nou bwar tou sa bann dilo la, zame nou malad. Mo pa bwar dilo deor, mo bwi delo pou bwar. Mo pa kapav. Zame nou malad. Mo pa manz deor, mo pa bwar deor. Samem ki dir ou nou iminize ek tou sa bann maladi, non. Non, me, to kone, nou ti, me, la, pou le moman, pena lezot mesaz, me lontan, kan nou ti tipti, se vre ki kouma nou ti gagn zis, sipa, 50 sou, 1 roupi pou nou al lekol, pou nou gagn nou kas. Alor, pa kapav, wi, lerla, to kone ki nou ti fer, nou ti aste Pixie Doo. Wi. Nou ti aste Sucreadoz, Sucreadoz. Hein? Gato disik, wi, Sucreadoz. Sucreadoz, oubien mo ti aste, zot kone sa bann bonbon 5 sou, 1 sou la, la. Dou sale la. Wi. Dou sale la. Sa ki ti bon. Wi, mo ti kontan aste sa. Me defwa pena ase pou bwar, lerla, to oblize bwar delo ki ena dan soz la, la. E mo pa kone si pa, dan zot lepok, ti ena bongbong. Kisannla ti konn sa? Ti ena? Kouma sa apel sa? Bongbong. Sete enn espes enn zi, li dan enn espes enn soz likid. Tar sa, inn vinn inpe tar sa. Inn vinn inpe tar. Rosine ek mwa, nou konn bann mang ver ki ti dou la, non? Vwala, ekoute, par kont, kan nou pa ti ena manze pou manze sorti lekol vini, zot kone ki nou ti manze? Bonbon limon, wi. Zot kone ki nou ti manze? Nou ti manz mang fri, fri alepok ki pe gagne. Nou ti ranpli nou vant ar sa. Zat, zak, koransol, friapin, friapin. E mang, kan lepok mang, ena bann mang kont sezon, kan ena bann fri kont sezon, nou kontan nou. Parski nou pena manze pou nou manze. Tanto, lerla pou al dimann vwazinn enn ti pwagne diri, enn ti lamok diri pou kwi. Sa kalite mizer nwar la, nou pase. Mo ankor rapel kan nou pa ti ena manze, mo ankor rapel kan pe met ledwa dan nene pe koumsa. To pe anvi met sa dan to labous. Ah la la la. Mo pa kone pa dan zot lekol, ti ena, parski laplipar bann lekol alepok, ti ena pie mason dan lekol. Ah wi? Pie mason dan lekol, akote lekol, Coralie. Wi, ti ena pie mason, ena kokin mason, hein. Gagn bate la. Kan lekol fini. Ti ena zamalak, pie zamalak. Pie zamalak. Wi. Ti ena enn mi? Ti ena pie badamie dan lekol kot nou. Kouma ariv midi la, la, to ena trouv zot tou al rode dan sa bann fey la, gete si pa gagn badamie, lerla pran ros, kase pou manze la, hein. Mo ena enn mari souvenir, ti ena enn marsan pistas. Li ti ena 12 ledwa olie 10. To pou riye. Ti ena 12 ledwa. Dan so pous koumsa, ti ena de ti ledwa ki'nn pouse. Ledwa zinzam, apel sa. Mo ti per sa terib. Kan mo ti trouv sa marsan la, mo pa ti le al aste. Par kont, Coralie, bann pie mason to pe dir la, ti ena enn mis, ti lekol, ti apel Mis Lizie Rouz. Ok? Apre nou pran bann mesaz, ena inpe mesaz inn rantre, mem nou kapav mont lao, ena boukou mesaz nou'nn rate lao, hein? Wi. E Mis Lizie Rouz, li, li ti fer ti lekol. Apre ti ena Mis Pasian, li ti fer ti lekol. Bannla, zot zanfan, zot bann zanfan, ti zanfan, toultan sot klas. Nou zame nou sot klas, nou, parski zot gramer mis. Nou, nou pa pou sot klas, nou, nou double, nou double. Mo zame mo'nn double sema mwa. Me selman mo kone double, redouble, redouble. Me letan nou fini ramas mason, ti ena mason bibas. Me kot sa mason la pe tonbe la, ena enn ti delo la, enn ti delo lamar pe koule, bann lav linz, bann lav lasiet. La mem pli zoli mason la pou tonbe la, zis ladan. Pa pou ramase, me la kot dan linz koumsa, pa pou manz sa la, hein? Pou gagn mal o ker, mem manze, defwa ena tas labou tou ladan, labou gra. Me zame inn malad. Dir mwa ki Claude dir. Claude pe dir, mwa ti al frekant ti zenes anba pie mason, Pointe-aux-Sables. E sa Pointe-aux-Sables, Claude, hein? Eski zot rapel, kiete sperme, mo pa kone kouma pronons sa, Aldo pe dir gato kanet. Wi, gato kanet, wi. Ena enn zistwar nou pou rakonte, ti zan gato kanet enn lot zour, me mo mama, si Bondie li ankor vivan, li pou rakonte. E sa konpot tamarin la ki ti bon sa, avek patat sinwa. Pa koze sa, patat sinwa. Mari bon. Patat sinwa ki met, li met sa ti, wi, so ti mazava rouz melanz avek sa. Mama, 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 labous, sa lepok la, extra sa. Pa kapav koze. Prisca pe dir koumsa, li ti gagn 1 roupi, li ti aste nouga avek gato kanet. Wi. Get ler dan so lekol. Pa ti kout ser, hein? Marie-Christiane pe dir, mo rapel, atann, hein, mo rapel pa ti ena met, atann, pa ti ena nanye pou met dan dipin. Dipin, mo'nn trouve. Wi. Kontigne, kontigne. Wi. Aste ti dipin frir, met dan dipin. Wi, dipin frir dan dipin, exakteman. Mwa, mo ti kontan fer sa, hein, mari bon, hein. Non, dipin, dipin. Wi, dipin, dipin. Atann. Terez ti dir gram bwi li. Mo mama dir koumsa, mo pa pou manz dipin ar dipin. Savedir, kan to pou kwi, non, mo pa pou manz lafarinn ar lafarinn. Kan to kwi makaroni, apre to manz ar dipin, li dir ki mo pou manz lafarinn ar lafarinn, mwa. Eh ben oui, hein, c'était ça, hein. Atann, Coralie, to ti pe koze, mo'nn koup twa, dir. Non, se Thérèse Carver pe dir li ti aste gram li. Wi, ti ena gram osi. Sa ki ti bon, sa. Gram ek pima. Ek kari poule ladan. Ti pima ver ladan, ek so zonion. Ek so zonion, wi, tousala. To trouve ki mwa, mo pe gagn memwar, Jean-Yves pe donn mwa memwar. Get la, finn dir. Mo bizin sey fer sa enn zour, lontan pa'nn fer sa. Aste pwa sis dan bwat la, mo fer li isi. Wi, se vre, e ki zot kone ziska zordizour, sa pie la ankor la mem, hein, depi dezane, dezane, pie lafous la ankor la mem, ki bann la ankor pandan tou sa. Tou le, anfin. Ah, gato mervey. Gato mervey. Wi. Pardon, Jean-Yves, mo'nn koup twa. Koze? Wi. Gato mervey, sa ki ti bon osi, sa. Wi, sa ti enn mervey avek so satini, ti pey 25 sou la, alepok, kan mwa mo ti pe lekol. Lerla to pran sa, to kas li enn bout, to pran satini la, to met sa dan to labous koumsa la. Ayo, move kalite. E ena enn lot ki zoli la, get sa. Li mete, mo papa ti met zis diber milk dan mo dipin pou al lekol, se vre. Ek sa gro diber milk la, li extra bon. Non, se vre, sa gro diber margarinn la. La, se enpe plas la. Mo bwar enn ti kou, hein, zot, hein, sante. Ale bwar. Enn zi, sa. Sante, sante. Enn ti zi pamplemous. Tropikal. Exotik. Kabe lagorz sek, Rodine. Lagorz inn sek. Non, non, mo pe tro manz mo riye. Zot kone sa koze la, manz riye. Wi. Enn bon ti dite bwaseri, li pa mal. Nou ena enn emision pou vini lor bann zafer dite, nou gard sa. Pa manti, sa li bon sa. Prepare. Li fini prepare. Non, me oubien, to ena dan gramatin la, parski lontan nou ti pran lapoud dile, lerla, kan pena nanye pou manze dan gramatin, nou pran lapoud dile avek Ovaltine, melanz sa anba, manz sa apre, lerla. Exactement. Ti bon, ti bon. Ti bon, mama. Mari bon, se vre. Dile kondanse. Kokin. Mo ti pou dir zot mont inpe dan bann mesaz, parski mo ena boukou mesaz inn pase. Mwa, mo linet, biento mo pou bizin sanze, nepli bon, mo nepli trouve. Me nou pe rant dan laz, nou pe rant dan laz. Eh wi, wi. Taler mo sonn laklos lekol, taler ou ale, taler. Se vre. Ale, nou remont inpe lao. Ki li mete lao la? Me mem ki ti pe lekol, mem to zanfan la, hein, dan zedi gramatin, to bizin lev pli boner ki dabitid pou to pas to lasir avan ki to al lekol la, hein. Avan to al lekol. Sa enn lepok sa, me lepok nou pe rakont twa zistwar lontan la, la. Mo krwar to pa ti ankor kone sa, hein. Mo pa kone ki laz to ena. Lamizer, lamizer nwar, lamizer nwar la, hein. Dife lor koltar. Pa desann lor koltar sa lepok la, dife lor koltar. Avan mo ti al lekol, mo ti balie lakour, mwa, pou mo papa, hein. Sakenn ti ena so louvraz. Se vre, hein? Wi, wi, sakenn ti ena so louvraz, dan zedi fer louvraz. E anplis, bann seki ti ena seve inpe kouma mwa, koumsa. Pa kapav lave toulezour, parski mem si to galoupe dan lekol, pa kapav lav sa seve la toulezour. Alor, bizin atann enn sel zour par semenn pou lav to latet la. Ler lav sa latet la, bizin demel sa avan al lekol, ayo mama. Get Coralie ki dir nou, roupi boukou sa ti gagn 5 sou, se vre, nou ti gagn enn kas nou. Enn kas. Eski zot rapel ki Claude dir? Eski zot rapel kwa? Sirme. Non, non, enn lot mo ti mete mwa. Sa mo ti mete. Sannla la. Ki Claudia? Ah, nou ena enn ti koukou de l'Australie, de Monsieur Mario Paul. Bonjour, Monsieur Mario. Bonjour, zot tou. Ouais, l'Australie, l'Australie, bonjour, l'Australie. Se vre ki mo'nn pran servan dan travay la, parski mo nepli trouv kler pou zot. Mo ena 10 linet devan mwa. Mo dir zot 10, hein, enn, de, trwa, kat, sink, sis, set, wit, nef, 11 linet devan mwa. Non, e bon. Se Marie-Christiane pe dir si apre ti ena diber mil e dine margarinn, ti bon pou azout dan mo dine pistas. Ki mo dir pa sa, mo Eh wi. Mo pe sey met mo bann memwar ansam pou mo konpran ki to'nn lir, mo al rode kot li ete. Si mo trouve ki li marke, mo pou konpran. Désiré, bonsoir, bonsoir. Wi, ti fer enn melanz ek sa, enn melanz, met diber avek, e sa diber mil la, papa, oh. Mwa, mo ti pran dile kondanse, mwa. Mo dir, oh, sa ti gagn dimal ar mwa, sa. Sa enn zafer mo'nn kontan manze, mo ankor aste li isi. Sa mo ena dile kondanse, ena dimiel. Sa mo manz par kouyer, sa. Bonsoir, Chantal. Chantal Kelly, du côté de Maurice. Tou sa lizie la, vre, me non, mo pas komann mo linet biento, mo pou sanz kouler, mo pou sanz batman la. Parski linet la, wi, mo ena 18 an. Mo fek gagn 18 an. Mwa, mo ena 25 an, hein. Bien dir. Koukou Chantal, sa ve dir Aldo pe dir koukou Chantal. Dine, diber plim Coralie. Diber plim inn vini apre, nou ti gagn diber Vita, diber mil. Apre, letan diber plim la ti ena mem, me li pa ti tourne dan bann ti vilaz kouma Terre Rouge koumsa, parski lerla bann Curepipe, bann Rose Hill, bann kot Chantal, kot Clos, kot Jean-Yves ki pe manz sa. Nou, letan sa vinn dan nou landrwa, nou get li lor letazer, nou gagn bon la dan nou labous. Clos, bann la pe met ar nou, Clos. Ou tousel la. Dir ou, nou get diber plim la, nou anvi. E si par maler, par bonn sans, nou ena kot enn dimoun, nou trouv enn bwat diber plim pre pou fini, res zis bwat la. Nou ouver sa, nou kit sa bout kouvertir la, lor la, kouma ou met tou ledwa ladan pou kokin, ta ou rise koumsa, koupe. Ti kit mark enn dan mo lame. Koupe, mo dir zot. Jean Leris, bonzour, bonzour. To enn pake dimoun inn rezwenn nou ankor. Ler ki pe dir sel, bon, enn sel lom, om bolom, pa kone ki li dir. Sel om bolom. Non, de trwa ena. Sol, bonswar. Alor, la mo trouve lakaz misie, mo trouve Gilbert, bonswar Gilbert. Lontan ti ena 5, ti gagn 5 sou pou al lekol. Bizin fer fil ou fas. Ou gagn 3 sou, lot la gagn enn kas. Se vre. Sa, sa tou la kas an de, sa. Monique pe dir, pena diber, met disik dan dipin. Met disik dan dipin. Sa osi, se vre. Sa osi, nou fer, met disik dan dipin. Wi, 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 mo fer sa. Met li fonn tou. Wi. Zisteman, azordi, kwa? Chantal ki'nn dir. Zisteman, azordi, mo ena diber plim, ber plim. Ebin, sa se diber, sa se ber plim. Bien pa bon, legou pa parey kouma avan. Bin wi, bin sa. Apre, la, nou gagn fromaz Kraft ki vini deryer. Non, fromaz Kraft, ankor tenor kanmem, hein. Alor, ler ki'nn fer, mo ti pe al ramas kas lor laplenn, mwa, se sa? Ti pe al ramas kas lor laplenn, mwa. Kan bann garson zwe boul, zot kas tonbe. Erezman to'nn ramas kas la. Atansion, boul ti res lor laplenn, ou ti ramas boul. Ti gagn 10 sou, enn pin 3 sou diber, se vre sa, wi. Wi, se vre, hein, se bann lepok la, vous autres, hein. Bann, mo dir touzour, hein, Jean-Yves, Coralie, touzour, ek tou lezoditer ki la pe get nou, touzour mo dir, eski zot demann zot paran? Mo kone ena boukou zanfan. Lot zour mo pe ekout enn emision, Miguel, li dir, mo pa ti ankor ne kan sa dimoun la ti koumans sante. Ena enn lot dimoun osi dir lor enn lot emision, bann touzour, hein, kote artis, mo'nn ekoute, mo pa ti ankor ne kan sa dimoun la ti koumans sant sa. Savedir, si mo'nn trouv Miguel enn gran zom ki li ete zordi, li bizin, li pli zenn ki mwa, boukou pli zenn ki mwa, eski zot gran dimoun inn rakont zot, kouma mo pe dir, pa pe dir zis enn sel dimoun, bann dimoun ki'nn grandi a tout vites la, parski aster nou grandi vit, hein. Eski zot gran dimoun rakont zot? Ou kone komie kiksoz ena, listwar ena? Un petit bonjour de Christelle Thomas qui est en direct ce matin dans l'émission Pe Vini Pe Ale. Ah, mo'nn dir madam la telefonn mwa, mo pou donn li bann tit pou so bann sante, parski tou seki li pe koze la, li pe koz tou bann zafer dan zistwar lontan. Tou seki li koze gramatin, li ti al bien to lemision, hein. Bien, sa ti bon, to lemision. Me le kou to invit li. Me li finn fer enn nouvo sante la, zistwar lontan. Ouais. Zistwar Moris. Gramatin li pase. Zistwar Moris, ouais. Li finn fer enn nouvo sante. Par kont, Arshad inn kokin sa klian la, parski kan li trouv zoli madam, so lizie ouver. 20 ero osi, mo pa pou donn li. Anfet, Christelle, mo konn li depi bien lontan, nou inn al lekol ansam. Nou ti dan mem lekol. Nou konn nou kamarad depi tre, tre lontan. E vwala, li kone kouma mo ti ete dan lekol. E kouma, ki bann zafer nou ti fer a lepok dan lekol osi. Get mesaz, atann. Atann avan Monique, hein. La, li ena mesaz a Jean-Yves. Mwa, mo garson apel sa diber 1018. Se vre, ou ti met sa dan bisiklet, dan gidon bisiklet, nou ti met diber 1000. Ziska dan lasenn bisiklet, nou ti met sa, se vre. Ouais, ti grese, hein. E anplis, ler to'nn fini servi diber 1000 la, to pran so bwat fer blan la, to koup, to kas li, to met li lor enn baton, apre lerla kan to pran larou, to kapav servi li. Nou ti servi tou zafer. Laryaz, ti apel sa. Laryaz, ti apel sa, laryaz. Nou ti ena bann laryaz a lepok la. Oubien koup li, met li dan to larou bisiklet pou fer tapaz kan to pe mont bisiklet. Dan reyon, dan reyon bisiklet. Ouais. Par kont, nou ti fer tol, nou ti fer brok, nou ti fer tou, ansam ti fer lalanp, ek bann bwat, bann bwat corned beef, tou bann bwat ki nou kapav ranbour li lao, met enn bobes ladan, nou ti fer lalanp ar sa. Sa la, nou fer. La ki nou pe trouv bann soz la, Christelle Thomas dir nou ti enn bann fol. Ebe, ala la, tou bann, tou sa pou zordi. San komanter, si ou. Mo pese pou deor. Mo bann pese pou deor. To enn form ou kwa, non? To volim, non? Hein? Non. Jean-Yves pe tann li normalman, se to telefonn ki ena enn problem, a sak fwa to dir mwa mo koz for. Christelle res Mahebourg, wi, res Mahebourg. Les mo kontign koz pou sa madam la enn ti kou. Mo'nn dir madam la, lor live, si li'nn relir live la, sirman li'nn al gete, sirman, hein, parski li kone ena zistwar lontan, parski li'nn vinn parmi nou. Mersi ou vizit lor zistwar lontan. Me si ou anvi gagn bann tit pou sante, mo pa ena parol mwa, mo pa konn, mo pa ni oter, ni konpoziter, ni interpret. Mo ena enn lot travay dan kote mizikal, me pa sa. Pa sa trwa la. Mo kapav donn ou tit. Lerla ou al rod parol, ou mete. Mo kapav donn ou de trwa parol, ou dres li, ou dan manier. Mo pa kapav dres sa, mwa. Mo pa konn sante, mo pa konn ekrir sante. Me petet mo konn ekrir, parski mo ena anrezistreman, boukou sante, boukou fwa mo gagn enn son anrezistre, me petet sa kapav servi enn dimoun. Me par kont, seki mo kontan, enn artis inn telefonn mwa, li dir mwa, mo pa pou dir li an direk lor okenn live, "Madam, mo'nn get ou zistwar lontan, mo'nn gagn bann lide, bann parol inn vinn dan mo latet e ki mo'nn sant sante ki inn sorti dan bann lemision." E mo dir sa dimoun la, bravo, li pa bizin dir mwa mersi, o e for. Me mo kontan ki li'nn vinn ver mwa, li'nn dir mwa sa, e sa fer nou plezir, pa mo tousel, sa fer laradio e tou bann oditer plezir, mo panse, ki nou mesaz ki nou pase, se pa mesaz, seki nou rakonte, e sa pas dan zorey dimoun, e sa reste, li pa sorti la, sa rant la. Sa fer nou vreman plezir. E si sa madam la, li anvi gagn enpe tit ar mwa, bann tit, mo dir le tit de enn sanson, apre li rod so parol, li met ladan, boukou ena dan mo latet. Vini ou, pa per. Pa bizin donn 20 ero, non. Ena enn misie apel Jean Loris dir koumsa, li ti met dipin sardinn avek piman konfi, 10 sou. Se vre sa, lepok, vre. Misie ena bann pri la pou dipin, hein? Ouais. Li mete, foti peye. Ena boukou mesaz la, wi. Christelle ki dir nou. Christelle dir twa koumsa, pena problem. Avoy mwa bann tit la, mo pou travay lor la. Wi, mo kontan, mo donn enn dimoun sa. Ninport ki artis, hein, ena boukou. Mo pa enn terib, me selman mo panse sa kapav ede ou petet mem donn zot enn koudme dan seki zot deza ekrir, kwa, hein. Love ki dir boutey plastik. Ah, pardon, Jean, to ti met enn mesaz, mo sorry. Non, Aldo ti pe dir enn zafer la, Aldo, mo trouve, kan ti al kot so granmer, mo trouv sa mesaz la, la. Ale, li toutafe anwo sa. Wi. Mo'nn perdi li, taler mo met sa, mo'nn riye terib, mo pe get sa. Mo pa pe swiv zot, Aldo. Ena telman mesaz. Siro kann dan dipin. Vremem, hein, fangourin. Ben wi, la. Mo ti deza rakont sa dan zistwar lontan, kan kamion la pase depi li vini, depi Kalbas, nou santi so parfin la. Nou fini sorti ek nou titol, nou. Parski li oblize aret lor lakrwaze Terre Rouge pou li repran so sime pou li al Porlwi. Samem ki ti dir zot koumsa lontan, fer seki to anvi la, lager kouma to anvi, ar nou kot to pase, to bizin pas Terre Rouge pou to al Porlwi. Tou seki sort dan lenor, aster ena sime. Wi, mintnan, sime pas par lot kote mintnan. Pas, sipa kouma apele laba la. Sime lalimier, mwa. Lontan, mo ti al kot mo granmer, mo ti dir mo granmer ki ou finn kwi. Li dir mwa, li reponn mwa, mo'nn kwi kari zak, laviann. Avek kitounn? Ki ti sa kitounn la? Non, Aldo, to bizin dir nou sa, hein? Ki ti sa kari kitounn la? Non, me mo pou servi enn term ki mo pa abitie servi lor la. Pa servi bann gro term, silvouple. Wi, wi, me mo pa pou dir li koumsa, me ofet, lontan, kan to dir enn gran dimoun, hein, bann konstatasion ki mo'nn trouve, kan to demann enn gran dimoun, ki kari to'nn kwi? Li dir koumsa, mo'nn kwi kari avek gro zonion. Enn ti bonswar, enn ti bonzour a Jean-Michel Labonne. Ena kari napa nome osi, ena sa pa kapav dir ki ete sa, gro zoure sa. Wi, wi, avek gro zonion. Non, la to pe dir seki al laba kot Baidoum la, me par kont, ena enn lot apel kari napa nome. Mo ti imazinn sa. Rosine, to bizin ekrir enn liv, hein. To bizin ekrir enn liv, met tou sa bann mo la. Enn zour mo pou asize, mo pou koze, sa bann parol ki mo konn dir la. Wi, se vre. Mo ti imazinn enn lot la, mo'nn bliye, Coraline fer mo'nn bliye, mo'nn bliye. Jean-Michel ki'nn dir? Jean-Michel, ah wi, ena lapo. To konn sa gato ki apel lapolitenn la? Wi. Be nou ti ena enn matant ki ti res Bwa Marsan, li pa ti dir lapolitenn, li ti dir lapoli. Wi, mo'nn trouve inpe, wi. Christelle inn met enn mesaz, Marie-Roseline, le partaz ki li inportan, mem si ou pa'nn terib, seki partaz so konesans, nou pa kapav fer bann zoli kreasion. Zoli kreasion, se vre, se vre. Mo la pou partaze. Mo pena, mo dir ankor enn kou, mo pena 20 ero, pa pou kapav, me mo la pou partaze. Mo pa kone depi yer, mo pa kone ki zot pe rode avek sa 20 ero la. Sa se, mwa osi, mo pa konn kas, kikenn kapav donn mwa, hein? Pa kone ki sa 20 ero la. La, mo'nn al perdi enn zoli koze, Coraline koup mwa taler la, mo pou al rod li koze zot. Ale rod li. So, mo pa pe gagn konpran sa 20 ero la. Arshad, ou kapav explik mwa sa 20 ero la? Parski mwa osi mo pena kas la, hein. Marie-Rosine, twa to'nn dir mwa to ena linz, to kapav donn mwa enn tigit. Pena. Lapolites. Atann. Mo gato prefere se lapolitenn. Wi, ti ena enn dimoun ti pe fer sa Terre Rouge, li'nn mor dimoun la. E mo garson, mo dir, mo fek dir, "E, to marsan gato." Pa lapolitenn, mo ser ti dir gatolitenn. Gatolitenn. Enn zour, nou bizin fer enn ti lemision koz lor sa bann gato Moris la, hein, Rosine? Wi, zisteman, nou ena sa, nou ena trwa, kat, telman ena pou rakonte la. Mo'nn met zis bann tit koumsa, Telman ena pou rakonte. Defwa, mo dir, "Me ki mo pou rakonte? Mo latet vid." Mo dir, "Coralie, aret telefonn mwa, parski li pe sours tou mo bann konesans dan mo latet, li tro koz lot koze ar mwa." Mo nepli konn koz franse, mo nepli konn koz alman, mo nepli konn koz angle, li fatig mwa. Me par kont, lontan kan mo ti pe fer mo bann koutir la, mo asize trankil, sa vini, sa vini. Bon, poz mwa lakestion, seki inn arive ek mo koutir, mo dir zot, zot. Non, me, tene, get kan nou ti al lekol lontan, premie zafer ki mo fer kan mo ariv lekol, mo ti pran 5 sou, mo aste enn piaw. Ah, sa ki ti bon osi, sa, piaw. Oh la la, sa ki mo kontan manze sa. Ti mari sikre, selman. Ah, sa fer piak. Avek sa ti siro. Siro la koule. Siro la koule koumsa. Mari sa, wi. Ki mete la, Christelle? Non, an fet, li ena enn patisri, li dir kot li, li ankor fer lapolitenn kouma lontan. Ta piaw. Wi, mo kone ki mo ti pou dir. Mersi, Jean-Michel. Par kont, enn zour, mo pou fer enn emision, mo pou rakont tou seki mo kone an parabol. La, seki ena defo la, li a pran sa pou li, hein. Mo pou koz tou bann mo. Enn mo korek, mo pa pou koze. Telman nou konn koze. Mo pou atann si Bondie beni mo zwenn ek mo mama, nou fer sa ek mo mama. Mem, mo dir zot, mo'nn deza dir sa dan zistwar lontan. Si ena Clo, ena Coralie, ena Love, ena ninport ki dimoun ki lor sa live la, Monique, ninport ki, pe vini parmi 100 dimoun. Enn sel mo, mo pou dir mo mama, mo pou dir mo frer, mo pou dir mo ser, zot pou kone lakel dimoun mo pe dir. Sa lekol la, nou'nn ale sa. E Jean-Michel pe tret mwa de piaw, hein? Piaw. Sa, se vre, piaw, sa ve dir piaw. Nou res dan nou but du sujet, hein. Get bann mesaz bann dimoun la, zot, me ena boukou mesaz mo kone lao, Jean-Yves. Bien lao, lao. Ah, gato semenn fer. Ki gato semenn fer? Dir zis semenn fer, do. Wi, me madam la inn ekrir gato semenn fer. Eskiz mwa, mo pe repet seki li'nn ekrir. Ena madriye, ena semenn fer, ena feyte, ena pate, ena ankor kwa? Bann gro gato, sa gato franse, nou pe dir ena maspin. Ena ankor, bann gato zorey, ena enn dimoun ti mete taler la. Tou sa bann zafer la, nou'nn manze, sa lepok nou ti fer lekol la, zot, nou azout lekol ladan, zot, hein? Ah wi. Apre, kot nou'nn arive? La, Marie-Christine dir li ti kontan manz gato biank, sa ki bon sa. Love pe koz sa. Piaw. Ah wi. Marie-Thérèse dir koumsa gato koko. Sa ti bon ankor sa. Ena gato koko, inn zis griye. Pa'nn met kouler nanye ladan la, hein? Wi. Inn zis met disik ek koko. Dior sa inn vinn lakol. To, to mord ladan, to ledan kapav res ladan mem. E gato la ti res lontan sa, hein? Gato koko ti roz ek blan. Apre ti vinn zonn, la met bann kouler. Ti ena maron, ti ena ver, ti ena tou, hein? Komansman, li ti roz ek blan, li ti blan komansman, blan. Apre la, mo konesans ki mo ena, hein, apre lezot dimoun, mo pa kone. Apre la, ti vinn kouler roz, kouler ver e tousala. Me se vre ki dan nou lepok nou ti pe al lekol, pie ni, san palto, kouma nou dir sa, sa sega la dir nou, nou'nn pas mizer, nou'nn manz enn bann zafer la, nou pe koz gato koko, gato sipa sikre, la, inn vinn vreman depan, bann dimoun koumans gagn travay, zone franche inn vinn dan Moris, tousala, lerla inn koumans gagn inpe plis kas. Me kan pa ti ena, ti bizin atann zis lakoup pou manze. Zot kone ki ete sa? Jean-Michel pe dir gato patat. Gato patat inn vinn enn lix mintnan, Moris, hein? Non. Pa ti konbien gato patat koute, Moris? Rapel lane dernier, Jean-Yves, dan Divali? Wi. Mwa, mo manze, twa to gete. Non, me se vre, kwa, se bann gato la inn kout ser, hein. Me, ah wi. Me bann, mo pa kone sipa dan bann lekol kot ti ena pie, kouma apel sa, pie badamie. Non, badamie. Nou ti kokin sak avek bann pion. Nou dir bann pion, donn mwa enn sak. Lerla to ramas, wi, to ramas sa bann badamie la, to amenn kot twa. Lerla to griy li, to met disik la, met disik ladan, pou to amenn sa landime lekol pou to manze la. Fer gato badam. Mo pa kone ziska kot zot ti fer sa. Mo ti konn kreyon, seki mo pe ekrir, seki mo ti aste, mo ti a kone. Artist color pencil. Pou artist color pencil. Zanfan zete sa, mo ramase, mwa. Kit dan Ki zot pe gagne ar motok la? Be, nou pe mont li inpe lao, desann anba. Sa, par kont, se pa Moriren, sa, non? Ou Jean-Michel? Ah ben. Les deux. Atann, Love inn met enn zafer. Ou pe dir sa kamaleon, mo ti pe dir makaleon. Zot, mo pou rakont zot enn zistwar, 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 hein. Mo pa kone si laverite. Me enn madam indien ti res kot nou, seki mo'nn tann dir, li pa ti kontan met kilot. Me selman, zot ti kapav fer pipi. Mo granmer osi ti fer sa. Ti ena enn kamarad mo granmer ti res kot nou, li debout ekarte, lev zip la koumsa fer pipi. Me madam la, li pa ti met kilot, li ti asize, kamaleon ti rant ar li, ti bizin amenn lopital, krwar mwa. Ayo, bann oditer ki fek rezwenn nou, nou pa pe, nou zot zis, vremem nou lor Radio 230, hein, zistwar lontan, hein, nou pa dan rev. Bann, zot bann insignifian. Ah, bonzour. Ki ve dir, Coralie? Mo dir zot bann insignifian. Atann, madam Rose dir, zot kone, mwa, mo ena 75 an, bien sone, tou sa bann zistwar la, zot pe dir, mo kone. Ah, be mersi. Si ou ena 75 an, ou pa tro lwin ek mo mama ki ena 83 an, e samem ki mo dir touzour, nou asize. Mwa, mo'nn viv seki mo rakonte, hein. Mo'nn viv, enn de trwa fwa, bann dimoun ti pe dir mwa, dir sa pou mwa, dir sa pou mwa. Mo dir zot, nou vinn lor live, zot marke, parski kan ou'nn viv li ou, li pa parey kan enn dimoun pou rakont li pou ou. Seki mo rakonte, mo'nn viv, mo kone. Apre, mo mama inn rakont nou. Se samem ki mo'nn dir komansman, bann zanfan, bann gran dimoun. E ki madam la, kouma apele, Coralie? Rose. Rose, si ou ena ti zanfan, rakonte, mem ou pena ti zanfan, rakont ek zanfan vwazin. Fer kone, fer dir seki nou'nn viv avan, parski sa bizin res dan listwar de Lil Moris. Nou bizin pa les li perdi, ki to dir, Jean-Yves? Wi, exakteman. Non, mo pe dir Jean-Michel, Jean-Michel, li met, li dir, Coralie paret pli zenn. Kamera la, sa. Eh, mo pa pou dir personn ki laz mo ena, mo vie, ok? Mo apele Aldo pe dir baget fromaz avek fromaz lekol. Wi, sa nou ti fer nou baget fromaz noumem. Mersi pou sa souvenir la, se vre, hein. Samem ki mo kontan kan oditer ekrir, lerla sa revini. Sa revini. Nou ti pran sa fromaz lekol la, sa fromaz lekol la, ki pa ti santi bon ditou sa. Amenn sa lakaz. Ti ena enn loder sovaz ar li. Met sa dan lafarinn, lerla nou kraze, nou koupe tou, mem fom ek baget fromaz la mem. E se vre, hein, baget fromaz. Koumdi koze nou pe dir fromaz la, pi, be, tou sa bann fromaz ki nou manze isi la, parey mem, hein. Non, sa lot la santi karot sou mem, selman. Karot sou. Karot sou. Alor, bann nouvo mesaz. Lekol la, ki ler, ki'nn dir, ki'nn dir? Ki'nn dir? Madam la ti apel Madam Chouchoute. Mo dir zot mem enn sef. Li mem sef, li mem sa ki dezord. Mo pa, azordi pa kone ki zot interese ar mwa azordi. Eh, les mwa trankil, hein, mo pe ale, mwa. Alor, Jean-Michel ki dir, mark sa kolie serpan la. Le 12, zot pou gagn li, le 12. Lekol la, ena gran dimoun lor sa live la, la. Res lor size lontan, napa al get kolie serpan, nanye la, hein. Donk, mo kone, bon, les mo explik enn zafer, hein. Bann oditer, oditris ki'nn rezwenn nou. La Radio 230, se enn radio familial, se enn radio ouver a tou lemonn. Me nou ena plizier dimoun, ena bann animater, mwa mo pa animatris, hein, mo form parti avek bann dimoun ki lor radio, mo servi zot platform, mo fer zistwar lontan avek laradio, parski li ti pou mwa avan, mo'nn amenn li, mo'nn poz li dan laradio, e tan ki mo kapav, mo pou la, me mo pa pou pran zistwar lontan pou ale, hein. Zistwar lontan pou res pou laradio, ziska enn zour zot gagn dimoun ranplasman, mo pa kone konbien tan mo pou kapav fer sa. Me, pou bann dimoun ki pe rezwenn nou pou premie fwa, tou sa bann animater ki ena lor radio la, kan zot fer zot emision, bann lezot al fer dezord lor zot live, nou al fer riye, nou al met bann komanter pou fer riye. Se pa ki nou pe tor nou kamwad, hein. Seki nou pe fer riye, nou fer live la vinn zoli, vinn lagam. Nou kapav fer zot krwar ki nou pa fol, nou pa pe lager, me sof ke nou bizin riye. La, nou pou met enn dan lot. Get kouma dan Kreolite so nou kiltir, zedi nou fer bien dezord kot Klo, hein. Mo mem premie. Mo dir li, mo misie pe trouv madam la. Un peu de respect, les amis. Madam la, li pa enn animatris, me li enn aktris. Sa mo pran. Sa, j'achète. Atann, ki pe, ouais, atann. So, ou konpran sa, Jean-Michel pe dir, pa tro dir parti la. Rosine, tansion. Fos dan tonbe. Wi, tansion, fos dan tonbe. E pa bliye, e pou zot pa bliye, Rosine ek mwa, anou de nou fer 120 an, hein. Ah, met nou de ansam. Hein, 120 ans, ça veut dire un peu de respect, s'il vous plaît, pour les deux vieux là, sur la radio 230. Fromaz ek rezin. Me se vre ki, voilà, bann oditer ki'nn rezwenn nou, dan Zistwar Lontan, se pou riye, mo mem mo riy mwa. Exactement, mo mem mo riy mwa. Me dan tou nou bann lemision, bizin enn ti riye, enn ti sega toutoun, enn ti sega machin, enn ti sega. Bon, to gol merkredi. Me merkredi, par kont, pou dir merkredi, pou ena sega, tou bann sega inpe so. So, Loïc pe dir koumsa, gato moutay. Ah, mo gato prefere. Mo ti pe mazinn sa taler la osi, mo note, hein, gato moutay. Sa, mo gato prefere. Mo ti aste sa kot Mountaza dan Port-Louis. Mountaza dan Port-Louis. Sa bann gro gato moutay la, on va dire. Nou ena enn emision, nou pou koz lor Port-Louis de biento, Jean-Yves, lor tou lari ki ena dan Port-Louis. Ah, sa pa mal, sa. Prepare. Marie-Rosine, mo mama ti kontan sant enn sante pou mwa. Mo sipoze, kom to dan mem zenerasion ki mo mama, ena enn sante ki sante avek bann vwayel. Ki ou pe dir, mo vie? Mo pa pe dir ou vie, mo pe dir, me wi, mo enn gran dimoun, ou mo apel ou gran dimoun, pa pou nanye. Bann vwayel. Wi. A, I, I, atann. Non, pa mal. Demann madam la. Mo'nn bliye ki ti. Wi, wi, madam. Donn mwa premie vwayel. Donn mwa premie vwayel. Non, non, avek Coralie, pa fer 240 an, hein. Bon, mo ena 10 an de mwin ki sa de la. Nou kontign lor nou size ki nou ti pe koze, bann zafer zanfan lekol, profeser. Lerla, letan nou ti mizer la, Jean-Yves, Coralie, dan mizer ki nou mizer la, la, ti gagn leson, bizin pran leson, parski zame nou dan lekol toultan nou an retar. Bizin pran leson partikilie, ti dir sa, kouma ti dir sa leson la? Extra. Mo krwar extra ti dir sa, non? Non. Pe pran leson, mo krwar extra ti dir sa. Pe pran leson. Me mwa, dan lekol la mem, mo pa pe lir, Jean-Yves. Ki mo pe pran leson, pe zet kaz dan vid? Exactement. Profeser dir mwa pou fer dikte, mo gagn kert 6 mwa, mo ti dan mo linz. Mo pa ti dakor ek bann leson la, mwa. Fek sort lekol, bizin real leson, ki sa? Ena katesis pou ale, ena maktab pou ale, ena bann Hindi Guruji pe espere laba kot Siwala, pa kot sa, pou al fer, pou al aprann indien, pou al aprann tamoul. Tou sa bann zanfan la bizin al fer. Ar sa, to pe bizin al fer soz, pou al maktab. Me so ti soz so latet la. Me lontan, lontan, mo rapel, bann lekol primer, nou ti aprann Hindi, Urdu, hein. Mo zanfan inn fer Hindi, hein. Wi, mwa, mo pa ti fer katesis, mo ti fer Urdu. Hindi, Urdu. Inn fer Hindi. Par kont, mo ti enn Miss Katesis dan lekol Terre Rouge. Sa trouve enn Marie-Ser, Sœur Marie-Roseline. Wi, Sœur Marie-Roseline. Zot ti apel mwa Ser Gabriel avan. Par kont, kan mo ti pe fer katesis, mo ena enn zelev katesis ki mo'nn zwenn li dan enn bal lor Paris. Mo tann dir, "Miss, bonzour." Mo dir, "Kisa pe dir mwa Miss? Li pli gran ki mwa, zelev la." Lerla bann Hindi Guruji, ostad, tousala, zot ti pe dir, nou ti pe esanz Labib, Koran, nou ti pe esanze ant nou, nou ti pe lir, sakenn lir larelizion so kamarad. Bann-la ti interese pou kone dan Labib ki ti ena. Mo ankor rapel bann profeser Urdu, tou bann ki ti ena dan lekol kan mo ti pe ansegn katesis. Samem ki lot fwa mo ti poz enn kestion, mo dir, "Ki'nn marke lor lakrwa?" Mo ramas lakrwa la, parski zordi size pa lakrwa. Ki'nn marke lor lakrwa? JHS. Ena enn dimoun ti dir mwa dan dernie la. Ki Marie-Christiane inn dir? Mama, li inn ekrir enn liv la, Marie-Christiane. Marie-Christiane. Parey mo bann sa. Alor. Mo mari ti al aste soson o pom pou fer lake. Ariv so tour, li pas so komann. Enn soson o pom, silvouple. Bann dimoun pe koumans riye, madam dir li pena sa gato la. La, madam ki finn dir mwa, sa madam la, sir lasezon o pom ki mo ena finn swiv, li pe mor de rir. Mo pa'nn tro, mo pa'nn dir li depi. Li anba, li lao kot li. Mo'nn met li la. To pa trouv li lao? Zot pe koz gato, mo rakont zot enn zour, mo avoy mo mari boulanzri. Dimoun, kitfwa ena enn lot ti bout anba, me mo dir li pena sa gato la, mo mari. Gandia. Gandia. Konn sa ou? Non. Enn ti sega, li louk pwason. Jérôme sa, Jérôme, pa vinn fer malelve la. Zot inn met milat ant zot de. Kouma nou dir, li pa dir une rose entre deux épines, la se enn zepinn ant de roz. Non, me, ofet, la nou pe koz dan bann zafer lekol, zot rapel lontan, nou ti invant bann zwe, kan nou ti pe zwe pandan peryod midi. Wi. Nou ti invant bann zwe, pa ti ena telefonn, pa ti ena portab a lepok la pou zwe lor telefonn, nou ti invant bann zwe, hein. Wi. Ti pe dir pou vinn zwe ar nou. Kwa? Zot donn nou kas, donn nou gato pou to kapav zwe ar nou. Wi. Me nou ti invant bann zwe. Kouma mo pa kone, se pa bann lepok avan mwa, nou ti invant zwe disel. Ayo, ki, mo pou zis pas enn mesaz enn ti kou avan nou kontigne. Mo'nn gagn enn apel zordi lor mo Messenger. Ena enn dimoun lor Paris inn telefonn mwa. Mo pa kone si pa so kont inn pirate, me mo kapav dir zot mo'nn get enn fim X. Vwala. Ayo, mo pou donn sa dimoun la so non or antenn, petet kot sa dimoun la pou kapav gete si so kont inn pirate ou kot limem sa fim la ti pe. E se vre seki to pe dir, Roseline, parski mo ena boukou dimoun avoy mwa bann demann, ena defwa mo per pou ouver, parski se vre, bann dimoun ki pe ekout nou, bann dimoun ki ekout nou, pa fim, hein. Wi. Bon, se pa le size. Alor, nou kontigne. E nou ti pe koz zafer lekol. Kan sorti lekol, bizin al katesis. E katesis, mo rapel kan mo ti pou fer premie kominion, mazinn ou, toultan vant vid, pena nanye, inn al lekol, inn al travay, inn fer tou. Letan nou bizin fer lexame pou fer premie kominion. Letan fer lexame, premie kou mo fel. Deziem kou, bann la dir, al lakaz aprann, dan 2 semenn, revini, revinn fer lexame. Mo reale. Zis sa, sa enn fel mo'nn fel, hein, apre zame mo'nn fel dan mo lavi. Letan reale, mon per Sozie, se pa mon per Deziz, dir mwa, kisannla ki'nn mor lor lakrwa? Mo labous pa le ouver ditou. Pa ouver ditou. Mo trouv mis katesis pe dir, se bon fer koumsa, pa nanye. Kouma mo matant ti dir kisannla ki'nn mor lor lakrwa, li dir, mo granper ti dir li kisannla ki'nn mor lor lakrwa, li dir enn misie. Mo mazinn sa, mo dir, pa kapav dir misie. Lerla mo gete, mo gete, get, get labous, get labous, lerla mo dir Zezi. Pa tro sir, se pa Zezi, la, li kopie sa, mis katesis inn dir mwa. Sinon, lot lane ki to pou vinn fer premie kominion la. Sa rim avek lekol, sa mars ek lekol. Enn ti sega, pena sega la, Jérôme. Ah wi, vwala. Marie-Christine ti dir nou, zot pe mal lir o pom, Roseline, alaplas se soson, S-A-U-2-S-O-N. Ah, soson o pom. Se vre ki nou ena labitid ek nou bann manze, bann gato isi ki ena, zot pe dir fer lake dan laboutik, kouma dir mo ser so bonom dir, ki to pe fer, fer lake pou aste pwason. Li dir li, lake pwason, a dire lake zonion. Pena lake, nou fami pa'nn montre nou fer lake, zis zonion ki ena lake. Nou ale. Alor, Marion dir nou, zot krwar li bet, ki dir, kat fwa li finn, li fer siziem. Kisannla ki'nn fer siziem kat fwa? Pa kone. Aldo inn ekrir, Aldo inn ekrir enn mesaz pou twa la, Marie-Rosine. Pe rod enn profeser katesis, Rosa Ambrizé. Rosa Ambrizé. J'ai entendu ça dans la messe aujourd'hui. Rosa Ambrizé. Rosa? Aldo Ramdou. Mo ti trouve, li ti met enn mesaz la. Pe rod enn profeser katesis. Ala, li la. Ale, Roselyne. Par kont, sa profeser la osi, mo konn fer, hein. Football, mama. Et arbitre, s'il vous plaît. Le football et ses règles. Et arbitre, s'il vous plaît. Tousala, mo'nn fer osi. Wi. Par kont, isi, nou kapav ekout enn ti disk, enn oditer inn dimann nou enn ti disk. Enn ti disk. Taler nou met li, non? Mo pa kone si pa zot lepok, me mwa, mo lepok, bann profeser ti vinn zwe avek nou kan nou ti pe zwe bann zwe, hein. Mo pa kone si pa kot zot ti parey a set lepok la, Marie-Rosine ek, Si, si, ti ena bann profeser defwa ti vinn zwe. Bann profeser ti vinn zwe avek bann zelev. Si, si, se vre. Pa ti ena boukou selman, hein. Wi. Nou koz inpe lor double. Apre, nou bizin gete Jean-Michel pou larg so live la. Bann oditer, nou pou ena Jean-Michel. Get sa. Dan Bazar Port Louis, sa. Bazar Port Louis. E se vre ki avan, nou pe koz double, double kat fwa, double sis fwa, double sepa kwa. Lontan, ena ti rant lekol, pa ti pe get 5 an, 6 an. Kan inn ariv enn sertenn laz, ou ti kapav rant lekol. Apre, lerla inn mete 5 an, bizin rant gran lekol. O pli tar, 5 an, to bizin rant gran lekol. Sinon, mo mama dir, oh, li inn al ti lekol depi li gran, ziska li vinn gran, li. Li res dan ti lekol mem, li. Mo tonton, inn defin, Yvon, li ti, Yvon ki mintnan ti apel li dokter, mo tonton inn al, mo krwar li ti al segonn, mo pa kone mo tonton, li zournal tou, hein. Lekol lontan, hein, kouma dir mo mama dir, lekol lontan ek lekol aster pa parey. E apre, kan nou dir osi ki nou dir nou double. Ena zanfan, zot ti telman anvi konn ankor, zot paran dir, non, les li res dan sa klas la, pa pou monte, pa pou monte. Mwa, mo pa'nn double, mwa, toultan mo'nn monte. Mo krwar profeser la dir, ay, les sa ale, done plore toultan la. Toultan mo plore, mwa. Pa apel mwa fer dikte koumsa la. Dir, oh, monsieur, laissez-moi sortir, s'il vous plaît. Fransman, mo dir, mo pa ti kontan al lekol. Kouma mo papa dir, to pa pou al lekol, to pa pou al kolez, to pou al so. Se ma kolez la, mo ti al ziska Lobisto, mo'nn retourne. Mo dir, pa pou al kolez la. Pou al aprann koud moun kontan, mwa. Vre, mo ti al Lobisto, arive ek trwa kamarad, nou ti ale, mo kit zot, mo dir, eh, mo al mo lakaz, mo al, mo retourne, ti vwa, kot mousketer rouz la. Zot ti mem rant kot mwa, mwa pou al asize dan Trinity, dan Boujoirie. Mo ti al lekol pou li, sa lepok la, London, London. Alor, letan bann dimoun la, zot inn double, ena inn double siziem, ena, mo pa kone, ena inn fer pa kat fwa siziem osi, pa nanye mem. Apre, lerla, ena bann lekol ratrapaz. Lerla, ena boukou dimoun inn resi rant dan kolez. Me sa osi, mo krwar dir, ay, pran zot pou pa lezot fer dezord dan lakour, sa. Ti ena siziem, e apre, kan to'nn pas siziem, to'nn tir 4A, to ti gagn labours. Wi. Mwa, mo'nn tir 3B, 1C. Pa'nn gagn labours. Mo'nn gagn B dan franse. Mo ti gagn 2B, 2F, mwa. Par kont, Rosé 4A, Cyril, bann, Cyril, mo pa kone 4C, Cyril ti gagn 4C. Me Rosé, mo krwar pa 3B, 1A. Rosé bann 4A. Dir ou bann 4A, kan dir ou bann 4A, bann gran dimoun sa, hein? Bann 4A, vedir ou bann signore. Dir ou sa, ena enn signore sa. Ena bann gran dimoun dan lekol, kan dir ou inn ariv ziska senior, mwa enn signore, mwa. Tousala to tann dir. Sinon, ena bann 4A. Bann katapilar. Non, mwa, mo'nn sanz lekol tro souvan. Mo pa mem kone, mo nepli kone ki lekol mo'nn ale, mwa. So, Mario Paul pe dir, Mario Paul pe dir koumsa nou ti zwe boul kaskot. Sa ti gagn dimal, sa. Mari dimal, sa. E karotsou. Ramas karotsou, tase, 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 tase. Pa ti kontan zwe sa, non. Oubien sap siway. Sap siway. Apre, mwa, mo ti interese ek bann zwe garson. Samem ki boner mo'nn koumans zwe boul. E kapav dir bann premie lekip tifi ki ti ena dan Moris, ti koumans par bann Chemin Grenier. Chemin Grenier, non, Le Bouchon, Le Bouchon par laba, par Le Bouchon. Apre, ti ena bann Solitude, dan la Terre Rouge vinn par deryer, ti ena bann Sainte-Croix, ti ena Gilberte Labonne ki ti avek nou la, li bann Sainte-Croix, avek so ser ki'nn desede, Véronique, bann la ti zwe dan Dipsiz, mo krwar, Sainte-Croix, nou, nou ti zwe dan dan Everton, nou ti koumans dan Young Catholic, apre nou al dan Everton, anba Terre Rouge. Be mo'nn touzour zwe boul, e samem ki mo, kan mo trouv enn boul pe trene, koumsa mo zwe ladan, defwa mo trouv dimoun etone get mwa. Me selman, zour ki ti donn mwa, tou dimoun inn marke. 11 zwer, 10 zwer inn marke, res mo tousel pou marke. Mo ariv devan poto, met li andeor. Vwala, dan lekol, nou'nn zwe boul. Apre, letan ti gagn brek, letan gagn brek, lerla ramas tamarin anba pie dan lekol. Tamarin matirite, matirite, bann ki demi-mi la. Oubien bann ki tann la, amenn sa lakaz pou fer satini tanto, parski nou kone tanto pa pou ena manze mem. Marie-Christiane. Non, Joël ki pe dir, coucou tout le monde. Jean Bruno, Joël. Alor, Ado, li pou manz tou, tou, tou losti sa, kwa. E, zot pe koz losti. Nou'nn kokin divin mon per, nou'nn bwar. Losti, mo pa ti tro kontan kokin parski li kol dan pale. Zot dir koumsa li kol dan pale parski to ena pese. To pa'nn konfese kan to manz losti. Me selman sa divin mon per la, letan nou pe netway legliz koumsa, mo ti lerin legliz, mwa. Oh. Divin pena gou, sa. Li pena gou. Bon vin, silvouple, kordon ble, kordon rouz, pa kordon ver, pa ki kordon. Divin mon per, bon sa, kan mem isi osi, mo ena bwar divin mon per. Kan nou sorti ek mon per la. Isi, kire inn met mwa deor isi. Wi, fer lekol, soz, Sacré-Cœur, Beau Bassin, mo ti anfan ker. Bolom, bolom, pret al get mo pa, dir, "E, ou bann garson la, pa dir zot revini, hein." Parski zot inn kokin mo divin, zot inn bwar mo divin, divin la pa ti ena gou. Nou'nn manz tou so losti. E met nou deor. Non, mwa, mo ti kontan al legliz, kifer, pou sonn laklos. To kontan sonn laklos? E atansion, se pou dir, Radio 230. Sa laklos la, kan to pa pe sonn li koumsa la, to pa trap sa gro lakord la, to pa rise koumsa la, to mont ansam ek lakord la, sa. Par kont, lor bann sonri legliz, sak zafer ena so manier sone. Lanterman sonn enn lot manier, maryaz sonn enn lot manier, lanzelis sonn enn lot manier. Se vre, wi. Son, son ki sone. Mem Roze kone aster. Mwa osi, mo ti balans ek laklos. Gagn bate, sa lepok la. Ena laklos andeor legliz, ena laklos ki dan lao lor tribinn kot koral asize. Mo ser, dir ou nou monte, nou desann, nou monte. Ena enn fwa mo ti sonn laklos. Non, mo krwar ti ena lanterman, be son maryaz. Vwala, zot, an tou ka, mo bien kontan, nou pou bizin rann lantenn, mo krwar, Blaka pou koumans so, parski Blaka pou koumans so lemision Nostalgie. Lemision. E mo espere ki nou pran pa mal de mesaz. Se vre ki ziska ki mo gagn mo bon linet. Ki Coralie pou dir zot la, pou le 12 novam, hein, Coralie? Wi. Vwala, tou zafer fini, finalize, nou bien kontan. Le 12 novam, nou pe fer lafinal de Miss Diaspora Mauricienne. Nou ena set kandidat. Lor nou paz Miss Diaspora Mauricienne, zot kapav ankor vote parski nou pou aret le vot enn semenn avan levennman pou nou kontabiliz bann vot bann piblik. E osi pandan lafinal osi, zot pou kapav ankor vote, me direkteman lor lapaz. E osi, sa levennman la pou deroule a Montreuil, a Paris. Si zot anvi pran zot plas, nou pou ena bann biye an prévant a partir de tre biento. Nou pou ena bann biye an prévant ki zot kapav aste. Bann seki pe vini, aste zot biye parski nou plas vreman, vreman limite, pena boukou plas. Tenue de soirée exigée pendant la finale. E osi, nou tien a remersie tou nou bann sponsor ki pe travay avek nou, ki fourni nou bann linz. E nou remersie la Radio 230, ki nou radio sa, ki pe enn de bann sponsor ofisiel de levennman. E nou remersie osi la Diaspora Mauricienne de France avek tou bann manm ofisiel, kouma twa, Marie-Roselyne, Jean-Yves, Claude, Arshad, Marie, Jocelyne Kotasek, e apre bien dot ki mo pa tro konn zot nom, mo remersie zot ki zot inn swiv nou dan sa lavantir la. Pa bliye, le 12 novam, rezerv zot plas, pou ena boukou bann sirpriz, bann artis ki pou vinn fer bann performans pandan sa sware la. E nou demann zot si pa zot kapav ankouraz sa bann demwazel la, parski li pa fasil pou ki zot pe fer sa levennman la avek nou. Nou ena set bel demwazel de Lafrans, Labelzik, Litali, ki pe partisip dan sa lavantir la. Ok, ena enn ki pou bizin met soulie talon tou ar mwa le jour de levennman. Ok, e osi, pa bliye ki la Radio 230 osi pe travay sur la Belgique le 19 novembre pour le concert Émile et Images, qui se déroulera le 19 novembre à Braine-l'Alleud, à l'Acte 3. Pou ena trwa avan-premièr, Carole Boyer, MJ Singer et Megan. Et ensuite, il y aura la soirée de Émile et Images. E apre lasware, nou pou danse ziska landime gramatin, pou ena enn DJ, kot nou pou met des chansons des années 80. E pa bliye, an novam, la Radio 230 pe met boukou lafaya, e nou kont lor zot, e pa bliye zot ankouraz sa bann bel demwazel la. Mo pa kone si pa Marie-Rosine ena enn ti mo a dir lor Miss Diaspora ou kwa. Ouais, pou reprann Coralie, kan li dir, mo plito pou le 19, li dir apre lasware. Se apre le konser de Images ki pou ena enn sware dansant apre. Me sinon, nou revinn dan nou final Miss Diaspora pou le 12 novam a Montreuil. E se vre ki nou pa pe blage, nou pa pe zaze. Ki plas pankor met pri, pankor dir dimoun konbien pou peye, nou fini gagn rezervasion. Nou pran enn lasal ki ase lix, ki ase zoli, pou ki nou kapav, levennman, li a la oter de levennman. Li pa gran. Li pou zis, nou pou ena 200 personn. Me la, nou fini ariv 150 personn ki'nn rezerve, pa ankor aste. Me di moman ki dimoun la inn aste so plas, se la personn ki'nn aste so plas ki pou rantre. Voilà, sa, mo pa kone si to okouran sa, Coralie, mwa, mo ena sa. E apre, pou dir zot ki Miss Diaspora, se ki, kan nou dir diaspora, se bann Morisien ki andeor Moris. Il n'y a rien à voir avec bann Morisien ki dan Moris, bann Morisien ki andeor, ke se swa enn dimoun ki vinn fer letid, ke se swa enn dimoun ki pe res la, papie ou pa, mo pa kontan dir sa mo la, mwa, papie, avek la sitiasion iregilier ou regilier, il y a pas de souci. Me bann dimoun ki res andeor Moris, li n'a rien à voir avek bann dimoun ki res dan Moris. Mo panse ki to kone ki mo pe dir, Coralie, mo pas mesaz la koumsa. Voilà. E pran zot rezervasion deki zot trouv Radio 230, mem sa 150 personn ki'nn dir zot pe vini la, nou pe dir zot, si ena dimoun pe vinn aste prevant, nou pou vann zot plas. Vomie ki zot pran zot prevant zot mem. Voilà. Par kont, mo ena enn ti mesaz pou Love, pou zafer boul. Se vre ki si bizin montre zanfan zwe boul, mo kapav, hein, Love, hein. Mo ankor kapav galoupe. Me ena tou, mo get football, mo kapav explik zot tou bann reg ki ena dan foot. Alor, mwa, mo anvway mo mari aste, sa nou gete sa? Wi. Aste, wi. Sa nou gete. Ok. Se soson, soson o pom. Soson o pom. Me se vre, kan nou rant dan Moris, kan bann dimoun get nou figir, zot kone nou pa res Moris, hein. Non, me an tou le ka, mo tien a remersie vreman tou bann sponsor ki pe swiv nou lor sa levennman la. Ke se swa la styliste, maquilleuse, coiffeuse, les gens, les autres personnes comme Christian DG, Dan Magazine et tout ça. Nou remersie zot. Pardon? Kevin Bertrand. Oui, Kevin Bertrand. Kevin. Ah oui, Kevin, pour la boisson du Templier. Nou pe remersie tou nou bann sponsor ki pe travay ar nou lor sa bann evennman la. E nou remersie zot, fransman, ki zot inn fer nou konfians. Lot pe bat bis dan legliz. Me nou remersie osi Radio 230, hein, san la radio, nou pa ti pou kapav fer e san la diaspora mauricienne de France osi, nou pa ti kapav fer sa levennman la. E nou remersie tou bann dimoun ki pe swiv nou e ki pe ankouraz nou pou fer sa proze la. E osi bann ki, wi, kouma mo dir, mo dir osi bann ki pe anvi dans sega, pou ena enn ti, kouma dir, konkour. Enn ti konkour sega. Savedir, prepar zot bien. Bann ki gro, megri, bann ki gro, megri, pou kapav dans sa bann sega ki pe vini la. Parski milat pou ek zot, milat pou ek zot lor lapis. E la, nou pou gete kisannla bon, pa bon. Kokin osi bo basin, li, hein. Non, mo espere ki nou retrouv zot le 12 novembre, dan sa bel sware la, ansam avek tout lekip de Coralie e de la Radio 230. E mo espere nou pou pas enn bon sware. Mo panse li pou, ouais. Non, li pou top, li pou top. Fransman, pou enn premie sware koumsa nou pou fer. E mo panse ki sa li pou top. Parski si li bon, nou pou refer enn deziem deryer, trwaziem, apre li pou revini. Atann, la, si gagn plas dibout, pena plas dibout. Non, la, nou pou vreman asi, parski tou dimoun pou bizin trouv defile. Me apre defile, nou pou danse, hein. Sa, se sir, hein. Me ena boukou sirpriz. Mwa, kouma zot kone, mo abit akote, mo vinn apie, mwa, mo kapav al lakaz apie, pena problem. Kouma zot kone, mo kontan sonn laklos kan zot pare, mo kapav sonn laklos la. Ala, la, mo dir, wa, to gagne. Pou lekol inn fini, Marie-Rosine, parski lekol inn fini. Sonn laklos la bien, hein. Fode sa. Tou bann oditer, atann, atann, apre to sone. Tou bann oditer ki lor radio, zot tou, mo dir zot mersi ki zot inn rezwenn nou, e mersi ki zot ekoute sirtou. Bon, parski nou emision Zistwar Lontan, se plito lekout, se parle, lekout. E Claude osi so lemision preske parey ki mwa, samem ki zot trouv nou souvan, mwa avek Claude ansam. Me kontign swiv nou. Lindi pou koman, pou ena enn emision pe prepare pou lindi, hein, dan four. Ouais, pe vini la, pe vini, pe vini. Dan four pe prepare pou lindi. Mardi, nou dir les lib, me sef pe anvi fer kiksoz mardi, mo dir non, dimoun fatige parski ou bizin lor live. Merkredi, nou gagn Jean-Yves ki avek nou la, ant sa de zepin la. Ouais, mo revini merkredi, hein, mo revini merkredi, e voilà, nou pas enn bon ti sware ansam, kouma dabitid. Maurice kot twa. E zedi, nou gagn Kreolite nou kiltir avek Claude Maris. E vandredi, nou gagn Lion. Lion. Nou gagn Lion dan lamizik dan zil. Lamizik dan zil. Dan zil. E samdi, nou gagn Jean-Michel, mo dir ou yer swar, seki te danse, mo danse ek Jean-Michel la, sa. Mo pe ekout touzour bann ti zip la pe danse ar mwa touzour. Danse, samdi, nou gagn Blaka, Jean-Michel Labonne, ki dan Kaz Danta. Dimans gramatin, nou gagn nou bos, Misie Morirène e Daoud. E apre, dimans apremidi, gagn mwa e Claude normalman. Me kan pena Claude, mo al rod bann ti seke, bann ti sekou dan gos, drwat, mo amenn ar mwa, parski koz tousel la, koz dan. Enn ti larout sekour, kouma nou dir. Voilà. Normal. Samem ki apel avek mwa, parski Jean-Yves ti pe dormi, pa'nn gagn Jean-Yves, mo'nn gagn Coralie. Zot kone kouma nou dir, hein, se prepare tou sa, hein, tou sa se prepare. Mo rouz a lev, bizin retouse tou sa detanzantan. Wi. Kan fi gagn pie debout. Ah la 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 la. Kouma nou dir, pe bwar siro. Prepare sa, hein? Kouma nou dir, enn tre bon apremidi de dimans, hein, fin d'apremidi de dimans. Parski apre, nou pou al ekout Misie Blaka dan so lemision Nostalgie. Konekte zot, lor www. Konekte zot, kouma dabitid. E soz pe atrap sa laklos la, matlo, wi, sa. Non, parski Jean-Michel pe krwar kouma dir enn laklos pou bann vas, sa. Non, se enn laklos pou labier, anfet. Kan, anfet, isi an Belzik, kan to pou to fer enn tourne de bier, alor bann la sonn sa laklos la. Tande, Blaka la, hein, kan to pou fer enn tourne labier, to bizin sonn laklos la, hein. Atansion. Ok. E mo dir zot bonswar e mersi tou seki inn res avek nou ziska lafin. E bann ki pou ekoute. Ale, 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 nou lor enn ti zafer. Sone, Coralie. Ale, bon dimans zot tou. Nou anbras zot. Nou anbras zot. Sonn laklos la, mama. Sonn laklos la, mama. Tande. Son. Lamizik sou nou. Ale, mo dir zot orevwar. Pena son, Jean-Yves. Voilà. Ale, nou anbras zot tou. Nou fer zot enn gro bizou. Bon dimans e bonn semenn a tou bann ki pe al travay. Mo espere zot inn bien riye. À bientôt. Salut. Ciao, ciao. Ciao. Le www.radio230.com. Sa nou radio, sa. Bye bye. Ciao, ciao. Bye. Ale, bye. Ale, asiz,